ulama ikhwanu alal iza'i bil lisani wa bil fi'li. Orang Islam yang baik adalah orang Islam yang senantiasa menjaga hak orang lain, tidak menyakiti sesama Islam, baik dengan lidah ataupun dengan perbuatan. Di antara peuseulamat peurasaan gob, peuseulamat keuhidupan gob, peuseulamat keuadaan nyang na bak gob supaya ngat seulamat geutanyoe, nyoe malam nyoe tanyoe tajak keunoe jak maséng-maséng memang. Hana soe jak jeumput, tajak keudroe teuh. Ureuëng jak nyan hak droe geuh, geutanyoe pih na hak droe teuh. Tapi tolong jaga hak orang lain. Meuhana acara nyoe tabatalkan. Ilôn pih han siap lôn jak gabong lam salah ureuëng droe. Karena salah droe lôn pih leupah jai, bék meutamah-tamah. Di saat droeneuh neupeugah haba neumeusah-sah sabe keudroe-droe neuh, ka soe ureuëng sampéng. Ureuëng sampéng memang han geutham droeneuh, han geucukée droeneuh. Karena jak maséng-maséng, hak maséng-maséng. Droeneuh peugah haba babah droeneuh. Teukeudi na ngon droeneuh peugah haba bak droeneuh nyang deungoe punyueng droeneuh. Tapi ureuëng laén ideungoe su droeneuh. Igob ijak keunoe ka jak deungoe haba droeneuh, na peue nak deungoe. Jadi di saat droeneuh neupeugah haba, keucewa ureuëng laén di sampéng droeneuh, neutanggong jaweueb donya akhirat ngon Allah. Ikheun dalam até gob, meunyoe ka jak peugah haba peubuet keunoe. Ilôn kujak keunoe kong pat deungoe haba kah, hana ikheun rayeuk gulati. Maka meunyoe hana siap, bunoe na lôn deungoe neupeugah haba lé gurée geutanyoe, han geubi woe-woe. Bék neubeudeh. Neupatéh lôn neuwoe. Nyoe. Pakon meunan neupeugah Abiya, lôn han keucewa lôn. Ngon lôn gon neuwoe ureuëng droeneuh, maséh teukeudi ka trok watée neuwoe, hana payah lakée-lakée idin. Bék ilée kuyak hôi droeneuh kuyue duek bak that meuku-eu han. Pakon syedara ma bukon, syedara yah bukon. Urusan lôn. Hana meuturi pih dua teuh. Seunang-seunang droe, tapi lôn harab bék meuganggu gob. Insya Allah lôn han meuganggu lôn. Meunyo ka meuganggu ureuëng laén, nyan lôn pih meuganggu, maka acara nyoe tapiôh mantong. Sabab tajak keunoe tanyoe kon tamita desya. Berusaha untuk menambah kalau ada pahala. Kalau tidak, bék gadôh pahala nyang kana, ék nan sagai. Jadi Nabi neupeugah, ureuëng Islam nyang gét adalah orang yang mau menjaga hak orang lain walaupun hilang hak kepribadiannya. Tanyoe leubeh gét teusakiti droe, leubeh gét keucewa tanyoe daripada keucewa syedara geutanyoe. Tanyoe ék tasaba, ureuëng laén han ék, teutapi geuyue peurunoe cara beusabar. Maka inilah bahagian daripada misi nyang neumé lé Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, supaya aman tanyoe donya dan akhirat. Teuingat that lôn. Sampoe ngon uroe nyoe teuingat lôn. Tapi ka treb ata nyan neupeugah. Kamoe thon-thon nyang ka u likot. Watée lôn ban-ban lôn woe dari Samalanga. Nah, kira-kira woe biet-biet lah. 2015. 2015, ka pasti woe, bak Abu ka izin, bahkan ka neutanyong. Watée nyan neutanyong lé Abu pat tanoh, pat teumpat, beumupa alamat. Meunyoe teukeudi hana meupeugét teumpat, hana meumita alamat, balek lom udi. Bék meuwé-wé gampông. Pakon meunan, padahai hana lôn wé-wé that. Hana kutusoe cabak babah nyang jak peugah. Jak peugah lôn wé-wé. Padahai, teukupareksa raya dayah lôn ngon dayah ureuëng laén. Lhée boh keucamatan raya pesantren tu. Hana gabuk, hana susah lagée susah uroe nyoe. Balée beuet na meulasah. WC na i rumoh droe. Ilôn hana payah pike pageue. Hana payah pike pageue, hana payah pike bilék. Ka lôn pike ka aman lagée nyan. Dari Palembang Jeunieb Pandrah. Na nyang beuet lam siuroe peuet boh watée. Lheueh Maghrib sampai Isya, poh 9 mulai lom, piôh poh 11, beungoh, lheueh leuhô, peuet boh watée. Teukadang-kadang na nyang meutamah. Sabab neupeugah nyang peunteng beuna seumeubeuet, ilôn bak lôn kira-kira ka aman, rupa jih kon meunan. Watée ka kon meunan, nyang mita tanoh ka na lah tanoh. Lakée lah idin bak Abu idéh Kuta Krueng, sabab ilôn na lôn beuet Kuta Krueng. Phon-phon jak beuet u Kuta Krueng, dudoe inan u Samalanga. Ha, di ateueh arahan, neujak meurumpok ngon Abu di Kuta, neujak tanyong kiban nyang gét. Hana neubi keuputosan langsong lé Abu di Mudi, walaupun Abu beurhak 100%, teutapi neupeugah lé Abu, "Idroeneuh dua boh ayah." Iwang keudéh u Kuta Krueng, tanyong bak Abu ilée, teukiban neupeugah lé Abu, peugah lom. Nyang neubi naseuhat keu lôn di antara laén lé Abu di Kuta Krueng, watée trok Kuta Krueng, nyan ka tawoe gampông. Lôn peuingat bak gata, hana neuhôi Abia, lôn Abia nyan ban deuh, kon nan kuboh keudroe kupi nyan. Nan iboh lé aneuëk ku. Lheueh kuboh nan jih dudoe iboh nan lôn. Ha, lôn boh nan jih Muhammad Al-Muzani, dudoe iboh nan lôn Abia Rohul Mudi. Ha, gobnyan boh nan, artinya nyan panggilan, ha, keluarga. Ha, teuma dudoe ka ramé-ramé, geupike lé ureuëng, ilôn nyan nan, na hôi, na ureuëng hôi keu lôn, Teungku Abia Jeunieb. Ha, teuh Teungku Abia Jeunieb, teupeu nyan bak KTP kon. Ha, sabab ilôn kon nyan nan geubi lé mak. Ha, ureuëng gampông lôn pih kon nyan nan geuhôi, kon nan geubi mak lôn pih. Iga nyan nan, nan droe geuh. Óh watée nyan neukheun lé Abu. Ha, neuhôi keu lôn, tapi ngon uroe nyoe, ha, panggilan ayah keu aneuëk ataupun panggilan nek keu cucoe. Nyan, tapi ngon singoh. Hana pat protes nyan. Kheun Abu, nyoe meunyoe gata ka tawoe, lôn peugah bak gata, bék roh gata ureuëng nyang peukeucewa umat Nabi Muhammad. Meunyoe ngon gara-gara gata tawoe gampông, gata bergaul dengan masyarakat, hana aman umat Nabi Muhammad, bék woe. Hana tatanggong jaweueb singoh ngon Allah Taala, masalah tan tateupeue, malaikat ka geutuléh. Allah Taala ka tanyong. Hana muphom lôn. Lôn tanyong bak Abu, maksud jih kiban Abu? Hék, mudeb lam donya nyoe, di saat geutanyoe ka meusapat-sapat, ka ramé-ramé dalam masyarakat, nyan susah. Makanya dalam kitab tasawuf neupeugah, kehidupan itu pilih mana yang aman. Meunyoe tanyoe aman ngon taduek di gampông, tanyoe aman, ureuëng laén aman, artinya bermain dengan masyarakat, ureuëng nyan aman, tanyoe aman, silahkan tinggal. Tapi meunyoe hana aman, aman tanyoe tok han aman gob, nyan hana gét teumpat nyan keu geutanyoe. Sehingga na peurintah untuk uzlah, infirad anin nas. Asingkan dirimu daripada manusia. Kalau kamu tidak ingin banyak masalah, asingkan dirimu dengan manusia. Karena masalah tanyoe singoh uroe kiamat, masalah droe tinoe lam donya. Meunyoe hana masalah di donya, uroe kiamat pih hana masalah sapeue. Syeuruga ngon neuraka inoe donya tamita. Nyata syeuruga neuraka uroe kiamat nyan. Syeuruga neuraka ka na. Ka lheueh neupeugét lé Allah. Tetapi yang berhak menerima keduanya, nyang teuh nyang neujok lé Allah Taala kepada hamba, nyan tergantung apa yang kita cari di dunia. Oleh karena nyan, teungoh uroe kiamat, óh watée neusidang lé Allah, trok bak tingkat Allah menyidang perasaan ureuëng laén keupada gata. Nyang keujeuet dalam hadis Nabi kan na peurintah, "Udkhul surur." Kalau kamu tidak sanggup memberikan yang baik, cukuplah kamu memberikan rasa nyaman kepada orang lain. Bék weueh gob, bék sakét até gob. Paling rendah dan itu paling susah. Susah bak tapeubuet. Kiban cara beurôh tanyoe ureuëng óh watée ngieng geutanyoe, beuaman, beuseunang até, nyan nyang neuyue. Nyan salah satu cara masuk syurga. Man masalah perasaan pane tadeungoe, han tadeungoe geumita. Sabab mandum ka lheueh nyata, mampu sit trok Nabi Muhammad, trok rasul-rasul. Innallaha ya'lamu ma fi sudurikum. Allah Taala neuteupeue nyang na lam até geutanyoe. Contoh, neukheun lé Abu, lôn lagée contoh saboh. Ci Abu peuleumah contoh ngon muphom lôn. Watée nyan nyang duek, lôn duek inan, na Abati di Kuta Krueng. Lôn nyang meurumpok ngon Abu ngon Abati. Kheun Abu contoh nyoe. Meuseu tanyoe teungoh taduek-duek ramé-ramé, hai na ureuëng laén. Pane taduek, teupeu bak keudè kupi ataupun beurangkapat. Tiba-tiba trok ureuëng sidroe, nyoe keu contoh neupeugah lé Abu. Ibi saleuem geutanyoe. Tamong ureuëng lam keudè kupi, keu geutanyoe memang ibi saleuem. "Assalamualaikum." Geutanyoe teungoh lalée tapeugah haba. Geutanyoe teungoh lalée tadeungoe haba ureuëng laén. Hana roh taseuôt nyang jeuet keu masalah. Pakon hana taseuôt? Kareuna hana tadeungoe. Kon han tatem seuôt gara-gara beungéh, tapi gara-gara hana deuh tadeungoe. Sabab geutanyoe teungoh tasimak haba ureuëng nyoe, ataupun teungoh lalée droe teuh. Ureuëng laén watée gobnyan bi saleuem, ureuëng nyang na disinan geungieng di ateueh ureuëng bi saleuem. Geubi keu geutanyoe, tanyoe taseuôt. Malée lah ureuëng nyan, ipeukhém lé ureuëng. Artinya senyuman sinis. Sabab ureuëng nyan beuhe geubi saleuem keu geutanyoe kareuna meuturi meuseu. Geuanggab tanyoe nyan ngon, memang ngon tanyoe, teuma uroe nyan geutanyoe kon hana tapeuduli, tapi hana tamuphom trok gobnyan. Malée gobnyan keusimpulan, diejek lé ureuëng laén. Ha, kan nyan maka peugah meuturi that, saleuem kah bi tanyoe deungoe. Saleuem kah bi hana geuseuôt. Malée ureuëng nyan. Ibeudôh bak teumpat nyan iwoe rumoh. Sira iwoe weueh até, sampai dimeurawe peurasaan, dimeurawe pikeran. Putra salah lôn, sampai gobnyan han geujaweueb saleuem lôn, ya Allah. Putra nyang ka lheueh lôn peubuet keu gobnyan sehingga gobnyan han geupeureumeun lôn. Malée that lôn, ya Allah, ramé that ureuëng nyang deuh ateueh lôn. Trok bak tingkat weueh nyan ataupun dimeu'en-meu'en peurasaan nyan trok lam seumayang geuh. Kareuna gobnyan malée, trok lam seumayang. Watée geuseumayang mantong teuingat geutanyoe hana bi saleuem. Nyan hana khusyuk gobnyan seumayang meudaleh ngon geutanyoe beuh. Rab hana jadi woe. Hana soe jaga nyan. Kiban keuneuk jak seuôt geutanyoe teungoh tapeugah brôk kamé. Na ureuëng bi saleuem idéh bak jalan. Hana deuh tadeungoe. Susah lah berarti. Meukiban cara Abu, teungoh uroe kiamat até geusidang ureuëng nyan geutanyong lé Allah, "Pakon hana kaseumayang kah?" "Na, ya Allah." "Ma hana khusyuk kah?" "Peue masalah kah hana khusyuk ka seumayang?" Ipeugah treuk. "Ya Allah, dan ulôn hana khusyuk uroe nyan jameun di dalam donya, lôn tamong bak keudè pulan, lôn bi saleuem keu si pulen. Hana iseuôt saleuem lôn, ya Allah, malée lôn that-that jai ureuëng nyang teulôn. Sehingga meubayang-bayang ata nyan lam seumayang, toh si pulan nyan, ya sudah." Peugét pengumuman, roh lah tanyoe lam kawan. Walaupun tanyoe jeuet takheun, "Ya Allah, kon hana lôn seuôt, tapi hana lôn teupeue." Paling tidak meutamah masalah nyan. Sebab tidak akan pernah ada keputusan masuk surga dan neraka kecuali sudah selesai semuanya. Maka oleh karenanya, Ata nyang neupeugah bak lôn, lôn peugah bak droeneuh. Keu tatu'oh lé geutanyoe, nyoe udeb lagée nyoe macam. Udeb ka lagée nyoe donya, ureuëng nyang tinggai lam donya lawét nyoe kon gob tanyoe. Ci tatimang-timang syedara meutuwah. Na jadeh tanyoe jeuet keu asoe syeuruga, meunyoe trok bak tingkat nyoe geupareksa lé Allah? Oh han, paki timang geutanyoe. Maka di saat paki nyan keuh, maka Islam datang kembali memberi solusi. Peue tanyoe geuyue meungadu bak Allah watée ka trok bak masalah lagée meunoe, ataupun nyang sama deungon nyan, tanyoe geuyue meungadu bak Allah. Peue geuyue meungadu? Geuyue peugah bak Allah, "Ya Allah, kalau seandainya rahmat-Mu, ridha-Mu Engkau peruntukkan hanya untuk manusia-manusia yang dekat dengan-Mu, meunyoe memang syeuruga dan ridha Droeneuh, ya Allah, Droeneuh sediakan hanya kepada ureuëng-ureuëng nyang saleh-saleh, kepada ureuëng nyang leubeh-leubeh, kepada Zul Fadli yang telah Engkau sebutkan nama mereka dalam Al-Quran, firman-Mu, bagaimana kami ini, ya Allah? Nyoe kamoe nyoe para peundosa. Nyoe kamoe nyoe para peunista. Siang dan malam kami terlalu banyak berbuat kejahatan, sedangkan kebajikan tidak pernah ada. Ho kamoe jak nyoe, ya Allah? Meunyoe memang syeuruga, nikmat, ridha, tok neumeujanji, ya Allah, neubri keupada hamba nyang saleh-saleh. Nyoe kamoe nyoe ureuëng nyang hana saleh kiban cara, ya Allah. Neutulông kamoe, ya Allah. Berikanlah islah-Mu kepada kami, supaya kami mengerti dengan arti kehidupan, makna kejadian Engkau jadikan kami di dunia ini. Nyan teungku terkandung, artinya tanyoe geuyue meugantung sabe dengan Allah, geuyue baca bak babah, "La haula wala quwata illa billah." Dari peue geuyue kheun ata nyan? Bak dua masalah. Pakon geuyue kheun la haula wala quwata illa billah? Pat geupakée kalimat nyan? Bak dua teumpat. Sepotong pertama dipakai untuk satu ini, dan sepotong lagi geupakée untuk bahagian yang lain lagi. Dalam kitab Sirajut Talibin meutuléh, "La haula wala quwata illa billahil aliyil azim." Geuneusambong ukeue nyan lé ulama ataupun wali, lé Syekh Al-Jampasi, peue neupeugah? Syekh Muhammad Dahlan. "La haula an maksiatillah, wala quwwata ala taatillah, illa bi'aunillahil aliyyil azim." Ata nyan geuyue kheun bak nyan. "La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim." Hana daya dan upaya kecuali hanya dengan Allah. Nyang meunan makna. Peue makna hana daya dan upaya? La haula an maksiatillah. Tidak akan pernah ada kekuatan kita bisa menghindar daripada kejahatan syaitan yang dikategorikan, diistilahkan dengan maksiat. Karena maksiat memang Allah yang cipta, kesalahan Allah yang cipta, tapi yang kelola salahnya hanya syaitan, nafsu, dan sekutu-sekutunya. La haula an maksiatillah, tidak ada cara, tidak ada hilah, hana mampu deh menghindar daripada dosa. Wala quwwata ala taatillah, dan tidak ada kekuatan apapun, mubacut hana kekuatan bak tanyoe makhluk untuk berbuat taat kepada Allah. Artinya dalam ibadat, illa bi'aunillahil aliyyil azim. Baru na cara, baru na kekuatan dalam jiwa tanyoe, kon bak tuboh teungku kekuatan. Ibadat jiôh ngon buet maksiat kon gara-gara sehat tuboh, tapi gara-gara sehat até. Wala quwwata ala taatillah, tanyoe hana kuasa tapeubuet taat kepada Allah, kecuali hanya dengan kekuatan maunah nyang neubri lé Allah. Pat neubri? Dalam até. Pakon até, pakon idéh geujok? Karena dari até keuh sumber segala-galanya. Jahat dimulai dari até, kebaikan juga dimulai dari até. Takalon kejadian nyang di lapangan, nyang meunan, nyang Na ureuëng tuha-tuha umu geuh ka 60 thon teupo. Ka 70 thon umu, gobnyan mantong ék geujak bak majlis taklim rata sagoe. Ka ngon tungkat neujak. Tapi geuteup-teup, geubleuet ateueh jalan, kareuna mata hana trang lé. Trok geuh bak majlis taklim. Oh, geubeuet di meulasah, beuet di balée, beuet barangkapat trok geuh. Bak jamaah geuh trok geuh. Bak buet keubaikan laén trok geuh. Gobnyan ka tuha, sakét sihat. Untuk ibadat, ék. Pakon ék? Kareuna até geuh sehat. Geutanyoe kok sehat-sehat teuh. Trok bak tingkat payah geuancam, meuhana kajak beuet, hana NA. Nyang beurita keurumpok deungoe tanyoe, teukeujot kubak teungeut, nyang keu kudeungoe nyan. Gawat that peuraturan gampông nyoe. Alamat hana, hana lé ureuëng gampông udeb that. Ha, meunyo raya syarat lagée meunan. Nyang hana kajak beuet, nyang agam bék jak peugah peurumoh, lé peurumoh bék jak peugah-peugah lakoe. Makna jih hana peue kajak cok NA, hana kuteken, kayue teken bak abu keuh. Peue teukeujot ku. Bunoe kon hana, nyang ka teukudeungoe peue nyang jaga ku. Kupike peue kaprah. Ha. Payah geupaksa, pakon payah paksa, até hana sehat. Ureuëng nyang hana sehat até, hana payah seumike, panyang-panyang that jak harab syeuruga Allah. Karena Allah Taala ka lheueh peugah, "Udkhuluha biqalbin salim." Siapa yang masuk dalam syurga hanyalah manusia-manusia yang sehat hatinya. Sehat hatinya, sehatlah Islamnya. Sakit hatinya, sakitlah Islamnya. Maka nyoe keuh nyoe nyang peureulée tanyoe peugah malam nyoe, putra judul pat? Pat ya teuh. Ha, menjadi ngon tapeungot Maulid Nabi, semoga menjadi pribadi penuh dengan takwa dan berakhlakul karimah. Tuléh ka beutôi. Dan meunyo nyan pakat peugah hana rot lôn. Hana rot lôn peugah droe kuah nyan. Maka lheueh kupeugah droe kubitan na. Tetapi mau tidak mau kita mesti sampai. Paling tidak geutanyoe bri usaha. Karena geutanyoe hana bisa memastikan nyang na bak geutanyoe berusaha. Nyan usaha nyan pih payah talakée tulông bak Allah. Meunyo Allah hana geutulông, hana cara. Terima kasih kepada gurée-gurée kamoe, gurée-gurée ulôn tuan nyang na di gampông nyang mulia nyoe. Nyang peurtama, pimpinan balai pengajian yang kita banggakan, yang kita cintai nyoe, yaitu Abi, Abi Fahmi. Ada yang letak di rumah yang tu. Nah, Abi Fahmi beserta bunda dan keluarga yang telah senantiasa berbuat apa yang diperintahkan dan yang mampu beliau lakukan, karena kita manusia yang bisa kita lakukan terbatas. Tetapi beliau telah berbuat sampai bertanggung jawab apa pun yang bisa beliau tanggung jawab. Nyan pih hana mandum. Trok bak tingkat, geubri minyeuk Honda keu gurée seumeubeuet. Trok bak tingkat, neujok seudeukah ala kadar ubé mampu sabab hana geukuteb kepada para jamaah majelis yang membutuhkan uluran tangan daripada sahabat-sahabat nyang na di dalam bumoe nyoe, syedara tanyoe nyang ka lheueh geupeuturi lé Allah. Ini luar biasa. Karena neupeubuet nyoe, ini adalah bahagian Daripada perencanaan, instruksi yang diistikharahkan, cuman meunyoe taneuk peugah bah dalam dunia, Allah Taala ka awai neugaréh dalam Al-Quran, geutanyoe nyoe, nyoe takheun geutanyoe roh lôn-lôn. Bèk neupike treuk ilôn, hayeue that ngon na. Nyoe lôn duek ikeue ureueng droen, saya bukan orang terhebat yang ada. Lôn kon ureueng nyang paleng lagak akhlak di antara ureueng droen. Pakon tanyoe nyoe sama. Droen hamba Allah, lôn hamba Allah, droen umat Nabi Muhammad, lôn umat Nabi Muhammad. Droen na neubeuet Quran, ilôn lôn beuet Quran, droen na neujak beuet, ilôn na lôn jak beuet. Tujuan geutanyoe sama, karena kita sama-sama makhluk, sedang mencari ridha Allah. Cuman ridha itu di mana, nyan nyang hana teupat lom. Apapun yang bisa geutanyoe lakukan, maka lakukan. Jangan kita lambat-lambatkan. Berbicara kesempurnaan, walaupun tailah daya bermacam-macam. Nyoe lôn peugah, nyoe lôn kon keu ureueng droen. Ureueng droen ti ureueng jak beuet-jak beuet tapi. Tapi na neubeuet. Nyang keuneuk peugah le jeuet droen kadang lôn. Ilôn hana peurumpok beuet kadang, kadang jak-jak. Nyoe keu malam nyoe, nyoe teuh meunoe-meunoe lôn kuék beuet. Bak soe kuék beuet? Bak droe ku. Kupeugah keudroe, kudeungoe keudroe ku. Man deuh kamoe deungoe gob biya, ka hana kuyue ilôn. Ilôn sedang berbicara dengan diri sendiri. Karena juga ada yang mesti saya ajari. Na anggota lôn nyang jih sampai dengan beurangkajan hana diakui lôn. Artinya nafsu. Saya sedang menekan, memaksa keadaan. Ada han ék peuék. Karena geutanyoe kon ureueng hebat, geutanyoe kon ahli-ahli makrifat, geutanyoe kon ahli-ahli that, tetapi lé geutanyoe cuman tamumat bak peunutoh gurée-gurée geutanyoe. Allah neupeugah dalam Al-Quran, "Afahasibal ladzina amanu ayyaqulu amanna la yuftanun wa hum la yuftanun." Peue dipike lé manusia nyang tinggai lam donya lheueh dipeugah droe, "Bék gata jak sangka-sangka, bék gata jak camki-camki," neupeugah lé Allah. "Bék gata jak rika-rika, bék gata jak mé-mé haba." Hai manusia, ngon gata tapeugah droe beriman. Saya ini beriman, amanna. Janganlah disangka oleh mereka yang telah beriman dan mereka berkata, "Aku beriman kepada Allah." Adakah setelah kita mengakui diri beriman, kita ini akan aman daripada fitnah? Wallah, tidak. Cobaan itu selalu ada, fitnah itu selalu ada. Cacian, makian, hinaan, ada rasa tidak kepuasan daripada makhluk yang tinggal dalam dunia bersamaan dengan geutanyoe. Itu adalah bahagian daripada cobaan. Tanyoe tapeugah ata gét, hana gét diterima. Sehingga geutanyoe merasa hana nyaman. Itulah yang dikatakan dengan musibah. Itulah yang dikatakan dengan fitnah. Karena dunia ini adalah tempat kegundahan, tempat penuh dengan kekurangan. Gundah gelisah, itulah sifat dunia. Kepada gurée-gurée, droe nyang ka na seumeubeuet-seumeubeuet, saya tidak ingin menggurui karena saya bukan guru. Bagi ureuëng droe, cuman geutanyoe malam nyoe tameuulang balek. Tameupeugah-peugah balek. Ék na manfaat ata tapeugah nyoe, yakin lillahi ta'ala. Ata nyoe na manfaat. Pakon, lagée haba tapeugah bunoe tanyoe saban. Droen beriman, saya beriman. Allah berfirman dalam Al-Quran, "Fazakkir fa inna zikra tanfa'u lil mu'minin." Berikan tazkirah, berikanlah peringatan, artinya katakan olehmu terhadap sesamamu tentang bahasa-bahasa peuingat. Uzkurullah, ittaqullah, wa'budullah, la ta'siyallah, macam-macam. Nyan ata nyan geuyue peugah sabe. Lôn peugah bak droeneuh, droeneuh peugah bak lôn. Man pakon tameupeugah-peugah? Karena geutanyoe sama-sama beriman. Nilai bukan pada perkataan. Nilai bukan pada yang dibicarakan, tetapi yang memberi nilai itu adalah iman. Karena inai meusoe-soe ureuëng peugah baru tapeuteh. Nyang meunyoe teukeudi kon ureuëng nyang paih bak até teuh, nyang ka beungéh peurasaan teuh, nyan beudipupah yue peuteh, ma jih peugah han tapeuteh. Nyan ban beungéh. Nyang ka jeuet kon punyueng tukang deungoe até. Allah neupeugah, "Sering-seringlah saling mengingatkan. Sesungguhnya peringatan itu sangat bermanfaat bagi sesama beriman." Droeneuh neupeuingat lôn, lôn peuingat ureuëng droeneuh. Nabi sendiri neupeuingat keuluwarga, dan Rasulullah neupeuingat para sahabat. Sabe meurumpok, sabe neupeuingat. Di antara laén contoh, Nabi watée meurumpok deungon para sahabat. Salah satunya nyang na dalam hadis, meurumpok deungon Aba Hurairah. Peue Rasulullah peugah, "Ya Aba Hurairah, mur ahlaka bis shalah." Hai Abu Hurairah, lôn peugah bak droeneuh, peurintahkan keuluwargamu untuk melakukan salat lima waktu. Peue aneuëk Abu Hurairah hana seumayang? Adakah keuluwarga Abu Hurairah hana seumayang? Kiban hana geuseumayang? Ureuëng nyan ureuëng hebat-hebat. Man putra si nyang Nabi peugah? Peue Nabi hana neupeucaya Abu Hurairah ureuëng seumayang? Kiban hana neupeucaya Abu Hurairah ureuëng teudong jamaah lima watée? Sabe na gobnyan dilikot Rasulullah. Kenapa Rasulullah selalu berpesan, "Ya Aba Hurairah, perintahkan keluargamu untuk salat"? Ini mengamalkan ayat Al-Quran, "Fazakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin." Maka bék tegang-tegang, bék ya-ya peugah jih. Na ureuëng hana deungoe, hana iman. Karena Allah Taala peugah meunan, "Fa inna zikra tanfa'u lil mu'minin." Peringatan itu bermanfaat, artinya jeuet keu ibadat, jeuet keu pertimbangan, jeuet keu barang renungan. Bagi siapa? Bagi mereka-mereka orang yang beriman. Siapa yang mau menjadikan peringatan? Siapa yang telah beriman kepada Allah? Lôn meunyoe lagée nyan geupeugah hana kuyak patéh. Sedangkan ata nyan ata nyang na dalam peurintah. Lheueh tapeugah hana ipatéh. Hana peue tapeubungéh droe keu ureuëng hana patéh. Mohon keumbali bak Allah. Ya Allah, nyoe lagée nyoe lôn peugah hana ipatéh. Nyang ka jeuet Nabi geupeurintah lé Allah Taala, "Muhammad, mintalah petunjuk dariku." Sehingga na dalam doa Nabi, "Rabbi zidni ilman nafi'a." Ya Allah, tambahilah, zid. Meunyoe lagée nyoe lôn peugah hana geudeungoe, ya Allah, kiban lôn peugah, berikan pemahaman kepada saya terhadap ilmu yang Engkau perintahkan supaya bermanfaat bagi mereka. Geuyue peugah keu sama-sama beriman. Maka kepada gurée-gurée, terima kasih. Semoga geutanyoe mandum dalam lindungan Allah, dalam maunah Allah, dalam maghfirah Allah, dalam ridha Allah, fid dunya wal akhirah. Alhamdulillah. Pujoe geutanyoe keupada Allah di ateueh dukungan nyang ka neubantu lé Allah, nyang bahwa acara nyoe nyoe kon tanyoe nyang peunyoe, tapi nyoe bak ureuëng nyang turi ata nyan nyoe. Nyang ka neupeuturi lé Allah, nyang leubeh beureukat, leubeh awai, leubeh muphom deungon nyang geutanyoe peugah-peugah. Allah mengirimkan guru-guru kita. Terima kasih kepada Abi. Abi Jalaluddin, dan juga kepada gurée-gurée ulôn tuan nyang laén, para pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim, nyang malam nyoe seiring seulangkah Abi bi seumangat keupada kamoe nyang muda-muda, keupada kamoe nyang mantong meucuba mengikuti jejak langkah ulôn droeneuh. Seumoga Allah neupeubeureukat, neupeumudah urusan nyang kamoe hadapi nyoe, sebagaimana Allah telah memudahkan urusan nyang menyangkut deungon bideueng menyelamatkan diri fid dunya wal akhirah. lagée nyang ka neubri lé Allah keupada abi, keupada gurée-gurée kamoe nyang laén, keupada abu-abu, para pimpinan, para alim ulama, umumnya nyang na di Nisam dan sekitarnya, keupada abu di Keutapang, dan juga keupada bandum-bandum gurée-gurée tanyoe nyang hana mungken tasebutkan nama satu persatu. Lôn secara pribadi bak malam nyoe ingin berbicara, tetapi saya merasa ada sesuatu keadaan yang tidak mungkin saya bicarakan. Andai kata ka lôn meupeugah, lôn pih hana susah. Karena lôn malam nyoe lôn kira sidang skripsi. Ha, berarti abu, abi malam nyoe doktor lôn, profesor lôn, nyang simak asoe skripsi lôn. Meunyoe hana lewat, berarti malam nyoe kuwoe dayah lom. Ha, dayah teuh neuwoe, ho nyang jiwoe. Ha, kalau lôn peugah bak abi meunoe, abi na woe ubé. Teungoh aku inong biasa nyoe nyoe. Ha, kiban nyan woe dari lôn hék kujak. Ha, kan geuhét that lé bak nyoe, woe bawai woe. Ha, abi hana sehat, nang keuneuk peungon kamoe untuk dak sakét droeneuh. Hana peue-peue. Ha, insya Allah sehat tu malam nyoe. Neubri lé Allah sehat. Saya sadar, lôn teupeugah. Kan dia ék beuet abi bak lôn. Abi, lôn hana meurumpok deungon abi di Mudi. Trok lôn Mudi, gobnyan beliau ka neuwoe u Nisam, dayah-dayah ka ubé raya. Lôn beuet kon bak langsong aneuk murit abi. Lôn nyoe tucoe. Ha, nyang gurée, nyang meugurée ngon abi, abi na. Ha, aduen ulôn tuan. Ilôn lôn meuulang bak abi na. Ha, bak abi na Jeunieb, watée trok u Mudi. Man peue, cit abi na duek malam nyoe inoe na ék beuet bak lôn, sagai-sagai keu. Peusoe-soe pedih dikeue. Na mungken. Ha, cuman peue cit, neujak simak putra lôn peugah. Alhamdulillah, ha, di ateueh nyang abi simak, lôn kira lôn malam nyoe inoe lam sagoe Nisam, lôn ikot sidang keumbali. Meunyoe S1 ka lewat. Ha, ka lheueh meureugon-meureugon. Ha? Ha, hai meulasah, rayeuk ka lôn peugah haba, meulasah cut na. Ha, tinggai keuadaan bukon buet lagée nyoe. Ha, dari jameun, dari phon dong, sampai uroe nyoe ka lôn duek, nyoe kan ka jeuet keu abu duek. Ha, kan lôn peutuha-tuha droe, han jeuet lôn dong mak. Karena dalam keadaan teungoh kureueng sehat gaki, ha, siblah ho, ha, hana gét paih sehat. Ha, ka padum thon nyang ka u likot, leubeh kureueng 4 thon nyang ka u likot. Pakon mak ki droeneuh biya, ipeugah lé dokto, darah hana lancar, meunyoe bahasa watée nyan geupeugah stroke. Leubeh kolesterol leubeh kon. Pane kolesterol meubu dan dak pajoh. Ha, tinggi darah, hana cit meutheb dan. Ma pakon stroke, biasa stroke kan inan masalah, ilôn kan leubeh kolesterol. Kan leubeh leumak, kan leubeh darah. Peue cit rupanya stroke gara-gara han seb kolesterol, han seb darah. Ha, peureuséh moto Chevrolet jameun, tiga plueng han seb minyeuk mangen tilam. Ha, watée nyan na beuban lôn, ha, sehingga bak peutheun-peutheun beuban nyan, ha, mungkin tinggai kupa jantong, han seb darah utak. Ha, karena teungoh jai that masalah. Di Rohul Mudi teungoh lôn peusép-peusép péng keu bayeue utang ngon utôh. Ha, utôh masjid, teungoh peubeubaih tanoh masjid, teungoh peubeubaih utang masjid, utang dayah. Ha, keujadian lom lam buleuen puasa, teungoh lôn teumiki keu buka puasa awak nyoe nyang tinggai dayah. Óh lheueh nyan ngon uroe raya kutoe ka péng meusaboh rupiah hana sajan lôn. Pai kucok péng untuk kubloe bajée uroe raya aneuk miet nyang hana meuwoe-woe. Mai tan, yah ihan. Iji ka tinggai ngon dayah, ti hana iwoe lé. Hana ituho woe ju. Tinggai ku keu awaknyan, paki bajée uroe raya. Ka hana bajée lagak, nyang peunteng beumeugantoe. Uroe raya meuleumpah toe, péng tan, utang tan glah, awak nyoe ka iharab. Beuna mak meugang ka toe, dumpeue masalah. Akhirnya tumbang. Ha, tumbang teungoh seumeubeuet, dudoe leumoh siblah. Badan peugah lé dokto, nyoe biya droeneuh han sép istirahat. Terlalu memaksa keadaan. Tapi jeuet kujak lé, seutrok-seutrok. Até ban-ban nyan jeuet lôn jak geutingku lé ureuëng geupuwoe u dayah. 15 minét sijeuem lah na i dayah, leubeh kureueng sijeuem, dudoe ka kujak-jak lom. Bagah dak puléh lom ya. Nyan keuh lheueh nyan ilôn ya bukon iti. Jak rumoh sakét hana, jak urot hana, sapeue hana. Kareuna ingieng lé aneuk miet lôn ka meunan keujadian, aneuk miet cut-cut inan dayah. Watée geupuwoe lôn lé ureuëng nyoe ramé-ramé bak teumpat beuet di kantô camat, teungoh beuet kantô camat, trok u dayah awak nyoe lé seumayang duha, tanyong pakon, geupeugah seutrok. Meusiranggong tu. Ikli ubé raya imoe. Ibalek-balek ateueh teumé na. Geupeugah lé ureuëng nyang puwoe, lé ureuëng tuha-tuha, "Hai nyan bék kamoe ma biya puléh, insya Allah kami rumoh sakét ilée." Hana rumoh sakét, hana mé-mé rumoh sakét. Inoe aju puléh. Hai kiban puléh mubat gohlom teucok. Hana neutuoh droeneuh. Ka itu ureuëng tuha nyan. Aléh sadar jih peugah lagée meunan, aléh hana, kai muwawa, kai meuklik-klik. Dudoe kai meuratoh, "Ya Allah, Teungku, meunyo biya sakét, hana soe lé ibu kamoe, hana soe lé peubuet kamoe. Ya Allah, kamoe hana lé ureuëng syik meu, hana soe bantu kamoe, hana peupuléh biya kamoe, ya Allah." Kai ranggong klik dum ureuëng inan dalam. Lôn-lôn dudoe ka kumoe lom. Weueh teuh, teudeungoe awaknyan meudoa, weueh teuh, lillahi ta'ala meudoa. Hana itôh bayang, dan ilôn pih dudoe brat lôn bacut teuh lôn deungoe doa awaknyan. Nyoe cit lagée awaknyan peugah, nyoe nyang teukeudi hana puléh teubaki mandum payah takirém u gampông. Nyang watée nyan ilôn cuma lôn kheun amin sagai lam até. Seumoga beugeuteurimong lé Allah, beumakbul doa awaknyan. Di teungoh jeuem keumudian, aneuk jaroe nyang ka hana meugrak lé meumet-met lom. Nyan di meumet-met nyan ku sakét. Ha, sakét kareuna darah nyang ka beuku, watée cair keulayi, sakét urat teuh rupa jih. Nyan man saboh badan lagée teucong-cong ngon jaroe. Sijeuem keumudian lheueh nyan teubiet reuôh bak badan, lheueh peubeudôh droe lom bak ureuëng, na jih peubeudôh. Thang nyoe ka jeuet lôn beudôh. Han ék lôn beudôh. Geupeubeudôh teuh, phon geupeuduek. Na lôn tarék nafah siat walaupun sakét-sakét leumoh nyan, na jipeudong that ka jeuet lôn beudôh. Geupeudong lôn mumat bak bintéh, lôn meusadeue, lôn pukheun lôn peuduek jaroe bak bintéh nyan. Lôn ci jak, alhamdulillah meugrak, tapi gaki rot wie meuhua. Lheueh nyan lôn cok keusimpulan nyoe hana peue taduek lé nyoe. Hana peue tajak peugét nyoe tapeugét jih. Peurasaan lôn sidroe, tapi hana lôn peugah bak po nyoe, pih hana lôn peugah bak po jih. Nyoe keuh nyoe di antara masalah rayeuk nyang tahadapi lé geutanyoe uroe nyoe. Aneuk yatim nyoe meuhana soe uroe jih keucewa. Ipeugah haba hana idong, tapi jih manusia. Dia punya perasaan, dia punya ucapan, dia punya perasaan, dia ada yang ingin dia bicarakan, tetapi dia tak tahu bagaimana cara mengungkapkannya. Ini peugah hawa nyoe hawa jih, galak nyoe galak jih, hana itu'oh peugah dan hana itupat peugah. Watée nyan keuh lôn jok keusimpulan, dalam 4 thon 5 thon nyang ka u likot, lôn teubiet keulayi dari dayah. Lôn treun dalam gampông, jangankan lam kota, lam dusun, lam jurông lôn tamong. Peue teuma misi lôn? Lôn jak ci pakat nyang gohlom lôn mupakat ngon masyarakat. Lôn jak pakat jak santôn aneuk yatim. Bahkan watée nyan lôn peugét syarat, meunyo hana neusantôn aneuk yatim, lôn hana kujak. Meunyo neupeungeut trok keunan hana, lôn kuwoe dan jikuwoe. Panggong ka tadong, aneuk yatim watée kutanyong hana geupeugah, kuputa ulée moto, kuwoe. Man paki panggong kamoe biak, hana kontrak tanyoe dua teuh. Una tham-tham lôn woe na kujak moto droe. Na nak tueng lôn. Kon ka lôn kupeugah meunoe, ka uroe nyan ka kupeugah. Meunyo hana neutem santôn yatim lôn han kujak, meunyo hana péng kuyue peugah. Tamita péng ala kadar sabab aneuk yatim nyan kon péng peureulée jih. Nyang jipeureulée lé aneuk yatim adalah beulaian kasih sayang. Dia membutuhkan tempat bersandar karena tempat sadeue droe hana lé, hana lé yah. Aneuk meutunyok hana lé mak. Kitalah tempat mereka berharap. Mereka tidak berani berharap, kenapa? Karena kita tidak memberikan perhatian. Maka jangan salahkan ureuëng laén di saat kehidupan tanyoe lagée nyoe. Morat-marit dalam nanggroe, geutanyoe asai ka droe-droe teuka béreh. Lagée haba Saidina peugah, Saidina Umar peugah jameun hana lé. Peue geupeugah lé Saidina Umar? "Kalau seandainya rakyat lôn deuk, maka sayalah pertama yang dalam kelaparan. Kalau seandainya ada penduduk Islam yang lapar, sayalah yang bertanggung jawab, sayalah paling lapar." Artinya, lôn hana sapeue na cit, meunyoe awak nyoe hana sapeue na. Kaum fakir miskin, aneuk-aneuk yatim ataupun barangkasoe, kalau mereka lapar, saya duluan yang lapar. Tapi kalau mereka kenyang, biarlah mereka duluan, saya biar belakangan. Nyan haba Saidina Umar uroe jih, nyan jeuet makmum. Tanyoe uroe nyoe hana lé. Alhamdulillah, ngon beureukat bantuan gurée-gurée bandum, teungku keuchik, teungku imum, tuha peuet, tuha lapan, para pemuda dan mandum masyarakat, khususnya keluarga besar Majelis Taklim nyang na di Gampông Jeuleukat nyoe, di mana-mana yang telah berhadir, yang telah memberikan seala kadarnya, baik materi, pikiran, dan lain sebagainya, para donatur, para simpatisan nyang ka neumeuseum sumbang-sumbang untuk acara pengajian, untuk acara santunan, dan lain sebagainya. Semoga Allah memasukkan kita dalam pengakuan Rasulullah. Peue neupeugah lé Nabi? "Man dhamma yatiman au yatimaini." Siapa saja yang mau mengambil anak yatim, sidroe jeuet, dua droe jeuet, beurangkadub jeuet, ubé-bé mampu deh. Kita memberi kebaikan kepada dia. Man dhamma, tacok jih, tapuwoe jeuet keu keuluwarga tanyoe. Artinya kebutuhan jih walaupun tinggai rumoh droe, tapi dalam tanggong jaweueb tanyoe. Wa ahsana ilaihi, dan kita mencoba untuk berbuat kebaikan kepadanya. Wa ahsana, kita akan memberikan kepada dia yang terbaik. Leubeh gét, leubeh brat tapiléh nyang gét keu aneuk nyoe dibanding ngon aneuk droe. Artinya, kita mendahulukan kebutuhan mereka dibandingkan aneuk kandong droe. Nan teupeue Nabi neukheun, "Kuntu ana." Jareueng bahasa nyoe. Biasa na bahasa Rasulullah neukheun, "Ana." Hana neukheun "kuntu". Meunyoe kamoe ureuëng dayah ataupun tanyoe na pernah tajak u dayah, itu bahasa taukid namanya. "Kuntu", adalah daku. Man ana, peue makna? Lôn cit. Kiban jeuet keu makna, "Kuntu ana." Adalah aku ini dan akulah yang membicarakan ini, kata Rasulullah. Kahataini fil jannah. Dia dan daku, ureuëng peutimang aneuk yatim ngon lôn, insya Allah nyoe meunoe dalam syurga. Saya yang menjadi penjaminnya. Man malam nyoe na tasanton roh geunayoe, meunyoe gét akai di roh. Ma ureuëng santon yatim nyan gohlom teuntée gét akai, gohlom. Artinya, dengan kebaikan itu belum tentu kita dapat. Syafaat nyoe gohlom teuntée. Na syarat jih untuk meureumpok syafaat Nabi. Syafaat nyan na. "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Nyang ka lheueh na lam Quran, na syafaat nyan. Neujok lé Allah Taala keu Nabi Muhammad, dan Rasulullah berhak menentukan siapa saja. Tapi syarat aturan berlaku. Yang pertama, ureuëng nyang meureumpok syafaat Nabi Muhammad kepada umat Nabi Muhammad, Nabi sah neubri syafaat, tapi na syarat. Peue syarat? Maté tanyoe beuseulamat iman. Nyang keudua, watée udeb bék roh tanyoe ureuëng tinggai seumayang. Nyang keulhée, syarat rayeuk nyang keulhée, seulama udeb dalam dunia, bék roh tanyoe ureuëng ilanya gob seucara lahé ataupun seucara peurasaan. Meunyoe tanyoe udeb lam donya, meuiman na, alhamdulillah, teumeuninggai seulamat iman. Nyan teuh seulamat iman, Bu, kon langsong tamong lam syeuruga. Neubri lé beutrok-trok, bék dawa lom deungon idéh, hana balée peungajian lé idéh. Ha, tupat-tupat surah lé, inoe peutupat. Ureuëng beriman, gohlom aman gobnyan deungon geupeugah droe beriman, dia belum aman untuk berada dalam syurga, tapi akan masuk. Sebelum masuk dalam syurga, maka lewati dulu neraka. Cuman kon lagée neraka-neraka awak laén, neraka khusus. Karena untuk membersihkan kesalahan. Neraka apa? Nuraka Wailun. Ci buka kitab Daqaiq. Peue neupeugah lé Jibril bak Rasulullah? Watée Jibril neupeugah, "Na hamba Allah umat gata Muhammad, awaknyan tamong nuraka." Nuraka apa? Nuraka Wailun. Pingsan Rasulullah watée geudeungoe na umat nyang tamong dalam nuraka. Lhée uroe lhée malam Nabi hana neuwoe u rumoh. Neuklik di sampéng Ka'bah. Nabi dalam keadaan tertunduk, pingsan lé, eunteuk sadar lé lom. Lhée uroe lhée malam Nabi tak makan, Nabi tak minum. Menjerit perasaannya. Sedih Rasulullah. Neumoe Nabi. Tanyoe mantong tangieng-ngieng keudroe teuh. Tapi keu tanyoe ka aman teuh. Han. Nabi ukuran sayang keu geutanyoe, han ék geupajoh bu. Watée geudeungoe beurita Jibril peugah, kiban surah Jibril ci neupeugah beujeulaih, neupeugah Nabi meunyoe basa teuh. Meunoe Muhammad, meunyoe lôn song pih salah lôn, dan lôn lakée meu'ah meunyoe ka meuganggu peurasaan droeneuh. Tapi ata nyoe teutap payah lôn peugah. Teuma kareuna droeneuh ka neupaksa lôn, lôn peugah uroe nyoe. Meunyoe hana neupaksa, lôn peugah eunteuk até aman. Kiban lé keujadian nyang ubé buet. Neupeugah lé Jibril, "Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah." Wahai Muhammad, neraka Wailun itu Allah Ta'ala sediakan khusus kepada mereka-mereka yang katanya mereka beriman kepada Allah. Neutanyong lé Nabi, "Meunyoe ureuëng ka beriman, kalau mereka sudah beriman kepada Allah, kalau mereka sudah beriman dengan aturan iman, kenapa mesti mereka masuk neraka?" Lôn hana item, hana lôn toh muphom Jibril. Ureuëng meuiman geupeugah tamong syeuruga, nyoe uroe nyoe beurita nyang beriman tamong neuraka. Kiban phom lé nyan? Neujaweueb lé Jibril, mereka sebenarnya beriman. Mereka sebenarnya masuk syurga, tapi belum saatnya. Apa salahnya? Walam yuqda biqadaillah. Mereka beriman kepada Allah, tapi sayang, dia tidak mau menjalankan perintah Allah. Iman na, buet tan. Muphom? Meunyoe ka muphom nyoe ka jeuet tapiôh dan ka jeuet tawoe. Berarti tinggai neupareksa tu. Ha, tinggai neupareksa mantong. Ka jelas masalah berarti. Ilôn pribadi, lôn peujelas ata nyoe bak droe lôn. Lôn peujelas ata nyoe bak keuluwarga lôn seumampu lôn. Tetapi kita jangan takabur, hanya Allah yang mampu memberikan pertolongan. Jibril telah menyampaikan pada Rasulullah, karena di atas perintah Allah, makanya Jibril menyampaikan. Peue neupeugah lé Jibril? "Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah." Neraka Wailun, celakalah orang-orang beriman. Kenapa mereka celaka? Kok bisa celaka padahal mereka beriman? Muhammad, mereka beriman, tapi kesalahan mereka itu juga ada. Apa kesalahan yang mereka lakukan? Walam yuqda biqadaillah. Mereka beriman kepada Allah, tapi sayang, dia tidak pernah melakukan, menunaikan apa yang diperintahkan oleh Allah. Nyoe keuh nyoe teungku masalah geutanyoe. Makanya bék taanggap-anggap droe aman. Lôn seucara pribadi, meunyoe nyoe judul geubri lé gurée, neujok lé ureuëng droe keu lôn neuyue peugah, lôn han mampu lôn peugah ju lagée nyan. Saya tidak mampu karena saya bukan ahlinya. Tetapi malam nyoe tajicoba. Meunyoe salah, neupeugah. Meunyoe hana timang, neupeutimang. Nyang peunteng lé geutanyoe, bék geupeusalah lé Allah. Na gurée-gurée teumpat tateumanyong. Deungon momen memperingati Maulid Nabi pada kali nyoe, semoga kita menjadi manusia yang bertakwa dan kita akan menjadi manusia yang berakhlakul karimah. Orang yang masuk neraka adalah manusia yang tak berakhlakul karimah, tapi berakhlakul mazmumah, akhlak yang tercela. Nyang tak akhlak yang tercela, kita punya sikap, kita punya sifat, kita punya kehidupan, kita punya keadaan, hal pribadi geutanyoe, rutinitas hari-hari yang tanyoe lalui, kita terlalu banyak menyimpang dengan yang diperintahkan oleh Allah. Yang perlu digarisbawahi, Allah tidak memaksa kita yang tak mampu, tapi Allah akan menuntut kita kalau kita ingin lari daripada masalah yang sebenarnya kita mampu. Kiban phon biak gadoh tameupeusalah-peusalah. Nyan kon tugaih lôn. Lôn ka lheueh kupeubuet jameun. Lôn pulan. Lôn pulen. Hari ini geutanyoe tapeugah tahindar. Tapeugah kita telah berbuat. Akhirnya kita menyimpang. Meunyoe judul walam yuqda biqadaillah, beurangkat tawaroh teungku. Hana habéh-habéh meunyoe nyan judul. Sidroe lakoe adak jeumot geuibadat, geujak beuet uroe malam, gét nyan geupeugah droe hana beureubuat maksiat. Nyang geuteupeue lé lakoe droe geuh hana geupeubuet maksiat. Tapi adakah lakoe nyoe muphom? Ét na tingkatan. Ét na tingkat. Gét nyan ka seulamat. Peutuwoe tanyoe keu ayat Allah, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Maka bék neupeusalah, bék neupeusalah gurée-gurée nyang seumeubeuet. Di saat kadang-kadang gét nyan berbicara, bak tadeungoe lé geutanyoe ka meuhi gasa. Hai syaram dua, gasa haba manusia bak ureuëng saloh. Meunyoe bak ureuëng gasa, tateunak pih hana muphom, ka lheueh geukheun lé ureuëng jameun, "Aneuk panté alée." Lé kiban jeuet geukheun panté alée, sang teumpat geukubah-kubah alée. Aneuk manyak panté alée, tadeuet dan munyueng, tatrom dan alée. Nyan berarti nyan kabéh lôn ureuëng. Nyan sama dengan hana lé, meunyoe baut kalon, hana ngon weng lé, hana lé drat. Keunan bahasa nyoe, nyoe bahasa ureuëng tuha baroe jih. Meunyoe neupeusalah, bék neupeusalah kamoe. Bék na peusalah lôn. Lôn peugah beutôi. Na neutuka nilai teungku-teungku nyoe nyang ka neuhôi-hôi teungku lé droe, nyoe teungku ngon kon hom pokok jih ka neuhôi. Ladôm ureuëng hana ihôi pih peugah, nyoe lôn teungku cit. Sabab ureuëng Aceh teungku mandum. Ha. Ureuëng Aceh teungku. Ha, teungku dalam panggilan kehormatan untuk ureuëng Aceh. Teungku Aceh. Muphom ngon hana muphom, asai ka meuhôi teungku. Ha, paleng kureueng uroe intat linto, uroe meunikah, geukheun lé teungku ka wakée, teungku linto piôh. Pakon na kupiah. Na ka jeuet malém ureuëng kon bak kupiah. Na bahasa jameun, bahasa nèk tu teuh. Sabab ureuëng Aceh geuseuôn kupiah. Tanyoe tapeugah gobnyan teungku, gohlom, gohlom tée. Ha, geukheun lé ureuëng jameun, jameun beureuji. Ilôn teuh hana peurumpok ureuëng nyan. Ha, tadeungoe-deungoe ureuëng tuha peugah. Ha, lagée geupeugah lé gurée tanyoe bunoe lé Abi, na yak samadiyah, samadiyah. Man yak samadiyah jameun kon teubiet meugrib di meulasah. Lheueh seumayang meugrib, nyoe nek-nek kamoe nyang tuha-tuha, nyang ka umu 60 thon watée, ureuëng droeneuh han sampai teukeujot deungon bahasa nyoe. I kamoe mungken ata nyan teukeujot meuh karena hantom meudeungoe. Jadi teubiet di meulasah, meuseu ureuëng meulasah nyoe udah jeuleukah. Ha, geupeugah lé gurée bunoe, lôn na kujak keunoe jameun 2010, lheueh nyoe lheueh kon ho. Ingat lôn, that na kujak. Pakon? Beda that ka. Teukeudi meunyoe na lôn jak, sang ureuëng kujak-jak nyang kupeugah haba lôn watée nyan ka meuninggai. Beda, ka beda keuadaan na. Kon meuninggai ureuëng ku, ka meuninggai akai brôk. Ka meuhi deuh göt. Man awai ku hana göt. Hai göt cit. Meunurot nyan. Ha, karena geutanyoe teuka lé ka lahé balée pengajian nyoe ka laén suasana. Ka göt. Nyoe balée pengajian nyoe jeuet keu dayah beuh. Na amanah lé Abu bak lôn han geubi piôh seumeubeuet majlis taklim, pajan ka piôh até ka lahé balée pengajian. Meunyoe ka lahé balée mantong na beuet majlis taklim, maka balée nyan akan berubah menjadi dayah. Nyoe na bilék dua ureuëng nyoe. Mampat tapeudong ya. Ureuëng po rumoh nyan geuminah. Nyoe. Ureuëng po rumoh nyan geuminah. Até ka trok watée, kan tanyoe pinah. Geupinah lé Allah. Deungon ikhlas lillahi ta'ala, hana geupeubloe, hana geupeusewa, hana geupeugalak, tapi geujok surat bak nyang seumeubeuet ukeue. Teungku, lôn sang karab meuninggai. Nyoe meunyoe kukeubah, iweuek lé awak nyoe, imeudawa, hana laba kutôh lam kubu. Jadi pakriban, sigohlom iweuek, ata droe kumita, kujok keudroe keu mantong. Seumoga awaknyan geubri laén lé Allah. Geubri lé Allah. Sabab meunyoe yah ngon ma geutem meuseudeukah, nyan aneuk geuh nyan kaya lé. Wallah la faqra liman tasaddaqa. Kon lôn peugah. Bèk meunoe, ya biya nyoe peureulèe droe, nyoe peureulèe sabe keudroe-droe, geudumpu, geudumpu peugah. Hana, hana beureukat keunan lôn. Sampai kuat ilanya droe. Dum tangieng, papa laén, watèe ka peureulèe keu dayah, hana miet, hana pat éh lé. Ka lheueh geulakèe bloe jameun, rumoh nyan lampôh nyan geulakèe bloe, hana geupeubloe. Kon kriet geuh, gohlom trok watèe. Ya kan? Gohlom trok watèe, kon han geupeubloe. Gohlom trok watèe. Watèe trok watèe, sitan geupeubloe. Surat sah geujok geuwakaf. Nyan cukup le tangieng. Allah nyang menentukan, maka nyoe bèk bosan-bosan. Tanyoe majelis taklim jak beuramé-ramé. Watèe ka han lot lé, nyan pageue nyan teungoh keurôi bacut-bacut. Meunan si pageue blah noe geubeuhak. Nyoe bintéh rumoh nyoe loro teuk gadôh. Iya bi pi kubah kama saboh. Meunyo ka han lot lé kama nyoe geulheueh mandum gadu depu. Nyang jeulaih aman ata nyan, nyan tangieng bak pat-pat laén. Berarti agama nyoe menjajah nyan. Hana pi ureueng nyang meurasa terjajah. Bèk teuka na peugah, berarti agama Islam nyoe penjajah. Han jeuet tapeuna balai pengajian nyang payah tameunti gadôh rumoh-rumoh teunteue. Nyoe meunyoe bi udép balai pengajian nyan, meunyoe nyoe lagèe Abiya peugah ka payah taduek lam hujurat duek. Hana teungku ureueng nyang duek lam hujurat duek, nyang ka-ka hana. Neukheun lé Abu, bak lôn Abu Kuta, watèe lôn seumeubeuet-seumeubeuet majelis taklim beurokon beuroji-beuroji jih nyan, lôn meungeuluh cit, Abu, kiban cara lé tapeudép majelis taklim, hana tông peudép, ka saba. Nyoe ka habéh saba, meuka saba ulôn. Saba ulôn saba nyan habéh-habéh. Kareuna tanyoe takheun, teuka habéh, teuka trok bak tôh. Nyoe meunoe-meunoe sang hai tasaba lé, sip tasaba gohlom pane ék mah. Iji saba hana peugah-peugah habéh. Nyang nan saba keuh habéh. Nyan keuh jeuet geukheun lé ureueng tuha. Ureueng saba luwah lambôh. Péng 1000 tinggai 100. Watèe jeuet 100 tu jeuet 1000 lom. Geugantoe laén lé Allah. Nyang péng 1000 nyan habéh. Ha, insya Allah. Maka taseumeubeuet ju ilèe. Putra bunoe, teungku. Ijih kon mandum teungku, teungku. Ureueng jameun. Hai geucontoh gunong Kulinto. Teungku teuka sabab na kupiah ateueh ulèe geuh. Ha, nyang kupiah nyan jih nyan uroe nyan ipakèk phon, nyan uroe nyan jikeuneuk lheueh. Ha, uroe nyang meunikah. Dan bèk susah-susah tu ureueng han item jak beuet, item jak beuet ureueng. Ha, lôn seundiri na lôn deungoe neupeugah lé Abon Tanjongan jameun. Ha, meunyoe bak gurèe nyoe bak awak nyoe na lôn peugah. Ha, beliau sapat jameun di Mudi. Ha, watèe ngon lôn, ha, saboh balè lôn kadang-kadang ngon nyan. Ha, ngon beliau lôn kadang-kadang saboh balè. Ha, kadang-kadang hana. Laén-laén balè, pinah-pinah. Ha, treuk-treuk tiga meurumpok lé. Neupeugah lé Abon Tanjongan bak ureueng nyan na lôn peugah. Kheun Abon, ka jeuet bèk susah teuh. Tapeugöt ju ilèe. Tabeuet ju ilèe. Bèk susah teuh hana soe jak beuet lé treuk. Na ngku. Kheun Abon, tanyoe teungku lagèe kubang. Nan turi kubang kan? Kubang. Nan turi kubang. Hai kubang kubeue nan turi. Bèk lé duek ni tham. Nyan-nyan nan turi. Kheun Abon, tanyoe teungku lagèe kubang. Ureueng gampông lagèe kubeue. Bèk ureueng. Sabab até tapareksa treuk göt kubeue ngon kubang. Nyan kubang nyan teumpat itôh iek ngon èk kubeue. Berarti kan göt kubeue, awak tô-tô èk tô. Kubang nyoe seumeulanya sabe-sabe jih. Nyan kira-kira droe hana siap meulanya, bèk peugah-peugah droe teungku. Teungku lagèe kubang, ureueng gampông lagèe kubeue. Bèk tapeusalah kubeue han item keu mubang, Kadang salah po kubang, geujak tham kubeue, pane keumubang tu. Asai toe ngon kubang ka talét. Ka tayati arang keu menteri nyang tayati boh ju. Hana jan jak keumubang kubeue. Dan keumubang kubeue bak-bak thot. Kubeue barô keumubang lam kubang, kubang nyan beuhi kubang, bék hi waterboom. Meunyoe kubang hi waterboom, hai nyoe keumubang kubeue. Nyan kon teumpat keumubang kubeue, teumpat keumubang ureuëng. Beda ureuëng ngon kubeue. Nyang keujeuet kubeue keumubang bak-bak thot, cit tanyong ureuëng peurasa kubeue. Nyang kubang nyan teungoh ka jeuet keu paya, ka ikeumubang kubeue, nyang kubeue bak thot ié. Nyan teuka ibeudôh ka troe ikeumubang, ibeudôh. Sigohlom iteubiet lam kubang, itoh ié lé. Ha, nyang bak teumpat jih éh toh ié. Keupeue jak toh? Meunyoe hana itoh kon kubeue. Nyang keujeuet ureuëng até iteubiet dayah, meulanya jih. Kon tagot ikubah. Ikubah. Ha, kèe hana dong peugah. Inan itoh ék, inan itoh ié. Lheueh itoh ié, itoh ék, ilhô-lhô lom. Lheueh ilhô baru iteubiet nyang meurot lom. Eunteuk watée ka trok watée keumubang lom, iriwang bak kubang nyan. Peue jak éh barangkapat, neuci eu. Neuci tak tanda, neuci glöng kayée. Nyan kubeue nyang toh ié toh ék bunoe, han iéh jih keucuali bak ié droe. Mana beda bée ié kubeue? Bak kubeue lah anda. Kubeue ituri jih ié droe, ituri cuang droe. Ijom iwét bak binéh kubang. Ha, pakon iwét hana ituri, iwét ijom mandum. Watée ka trok bak ék itoh bunoe beungoh, nyan inan itreun lom. Kubeue ikeumubang. Nyang nan kubeue pasti ikeumubang. Nyang hana tem keumubang kon kubeue, leumo. Ureuëng Islam geujak beuet. Nyang hana jak beuet, nyang kon Islam. Paleng kureueng, nyang nan ureuëng Islam, sigoe geuhnyan geujak bak teungku. Geujak gak keumubang, walaupun sigoe seumeu udeb geuh. Kheun Abon watée nyan, nyan até jak keumubang uroe nyan tapreh, ka trok watée keumubang, nyan inan tapreh, seutel kubang bupah beu iriwang lom. Bupah aju watée keumubang nyan beutingat sigoe treuk. Pajan jak keumubang ureuëng, até nyoe meunikah. Beurangkaban batat ureuëng lam gampông untuk masalah nikah, nyan geujak mé saka bak teungku imum. Agak tanyong kiban syarat nikah. Oleh nyai wali pih jak bak teungku jak tanyong. Nyoe teungku kiban cara lôn keuneuk peunikah ureuëng. Tho neuk peunikah, lôn keuneuk peunikah aneuk. Nyang keu meuet aneuk peunikah aneuk dara, bék tinggai-tinggai seumayang. Gét teungku, beudôh gawoe nyan ka mita teungku laén nyang hana payah seumayang. Berarti nyan hana paih kubang nyan. Nyan hana jeulaih kubang. Bak geuh nyan. Neupeugah lé Abon, trok, dan terbukti gata nyan nyoe. Nyoe di tapeudong balée nyoe hana soe jak lé boh. Dudoe ka meutamah balée, meutamah, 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 beukon. Ka ipeugah lé kubeue-kubeue laén. Mangat that keumubang idéh. Nyoe lé teuma. Nyoe basa Aceh na peugah bék na peubungéh droe keu lôn. Ya biya ka that meukubeue-kubeue haba keuh. Hai kamoe nyoe kan meukubang-meukubang mandum. Teumpat na keumubang ureuëng droe. Nyan keuh jeuet meunyoe bit tapeutimang kubeue keumubang, habéh lampôh teuh. Jeuet keu paya lampôh teuh, jeuet keu krueng lampôh teuh. Ata nyan tanyoe butuh keusabaran, nyan haba jameun. Jadi woe bak haba teungku noe nyang na kupiah nyan. Nyan ureuëng woe, ureuëng jak Samadiyah nyan. Jameun lam gampông na tika duek, nyan mi kan? Tika duek. Ha. Seuring tajak geuleueng siduek, jareueng taduek geuleueng tika haba ureuëng tuha. Tika khusus geupeuduek si untuk duek. Nyoe bubena tika. Tika dua lapéh. Ha, geumanyum ngon göt. Geupakèk malo nyang meuwarna. Nyan tika nyan untuk keuhormatan. Hana keu mandum jamé nyang geujok-geujok tika nyan. Meusoe-soe. Keu teungku, keu teungku imum, meunyo tanyoe kheun leubeh nyoe, meunyo bahasa jameun keu teungku imum, teungku peutuha meulasah. Ha, artinya ureuëng nyang tuha nyang meulasah, teungku imum, teungku peutuha gampông, nyang keuchik. Watée acara-acara i rumoh, ha, khanduri ataupun syukuran, ha, ka geuleueng tika. Ataupun na acara Samadiyah bak rumoh nyan, nyan na juga tika nyan. Geupeugah peumaén meulasah nyoe, nyoe nyang teuka Samadiyah, keudéh meulasah bacut. Na syedara tanyoe meuninggai, ka nyang tangieng nyang teumpat, sulok ubak, tuwa bak jaroe. Hana jadi lampu lom nyan. Deup, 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 ureueng ka trok bak pintoe rot bak rumoh ureueng meuninggai. Na ureueng preh jamé, nyang geupreh lam seupôt. Boh pané deuh muka teungku tuwa tukang lhôk. Geujeungeuk, jeungeuk, jeungeuk, meukupiah bandum. Nyan lawét nyoe hana payah lé bloe kupiah, engku na ôk model kupiah. Meukhôb jih meunan ka lagèe sangé tu ulèe. Ha, nyan hemat. Ha, kupiah seumur hidup. Ha, tinggai gunting-gunting sagai. Beudôh awak preh jamé kareuna tika duek tok dua ôn, keu teungku keutua meulasah siôn, keu peutua gampông siôn, wakrek siôn, tika. Beudôh ureueng preh jamé ka lapor bak teungku imum gampông nyoe, bak ureueng po rumoh. Hai teungku na jamé ban, hai peue ka peugah keunoe kayue piôh. Hai nyoe taneuk yue piôh, man ho tayue piôh, hai pat tayue piôh. Kan bak ata tabiasa-biasa tayue piôh. Kon, nyoe nyang keuneuk leueng tika. Pat uleueng tika dua ôn tok ureueng kok jai. Hai boh peue bangai lé kah tiep malam tapeugah ata-ata thon. Ka leueng tika bak geuduek teungku. Sabab tika nyan keu teungku. Dua ôn ka leueng dua ôn. Ka ngieng ho kayue piôh, nyang ka leueng tika kayue piôh teungku. Bak jak duek barang-barang ka sawoe na tika laén. Mang pat taturi teungku, mang tajai wajah. Ka ngieng hai bangai nyang na kupiah. Nyang na kupiah nyan teungku. Ka nyoe lagèe droen peugah, "Man putra risalah, meukupiah bandum." Hai ureueng woe seumayang Maghrib, kan na kupiah mandum teu ulèe geuh. Ureueng jak seumayang, hai jak krong kupiah teu ulèe ureueng jameun. Hana tapeugah awak lawét nyoe ngon luweue cut seumayang. Ha, peue keuneuk cut di luwa, hana tapeugah haba lawét nyoe. Na ureueng hana payah seumayang lé, seb ngon niet-niet tok. Beudôh nyan, uroe geuh. Ha, hana payah seumayang lé, sabab ka manyang-manyang that pangkat. Kaya teuh Nabi Muhammad dulu. Hana meujan-jan, silap ureueng. Ha. Man geukheun lé ureueng nyan. Teungku mandum hai buai. Na eu keu teungku mandum hai. Nyan trok salah ulôn keunong deuek keu lôn. Hai ka keunong deuek malam baroe. Malam baroe pih teungku di mandum trok. Kan ka salah leueng tika, man bèk keunong deuek di malam, ka teumanyong malam nyoe beujeulaih-jeulaih aju. Nyan hai leueng tika bak jaroe baba. Sabab gohlom meuri teungku. Sabab tanda teungku bak kupiah, nyan barô geukheun lé ureueng tuha. Hai gam, nyoe ka ingat sampoe ngon maté keuh beuh. Meunyo maté-maté lôn ka ingat. Teungku meukupiah. Kah peugah mandum na kupiah. Peue mandum teungku? Kon. Man pat taturi, ka hana cap kupiah teungku. Kupiah keupala duson. Ka hana tulisan nyan. Nyang ka jeuet lawét nyoe ka na cap nyan. Ha? Mungkin nyan awak boh-boh cap nyoe bèk meutuka ureueng. Nyoe ka ingat, kupiah teungku lhok. Nam lhok, kupiah teungku lhok. Kupiah landôk deuh. Berarti na pat tanda. Nyan bahasa ureueng awai. Na tanyong bak masyik-masyik droeneuh. Na tanyong bak abusyik droeneuh. Nyan ureueng nyan bahasa nyan na. Peue keuh abusyik tanyoe uroe nyoe gobnyan di ateueh jameun geuthon kupiah, peue kupiah teungku ataupun kupiah landôk, bak gobnyan na tanyong. Kupiah teungku lhok, kupiah landôk deuh. Arti kupiah landôk, nyan jih hana idong kupiah teu ulèe. Pajan idong kupiah, watèe peureulèe. Watèe hana peureulèe, ijok kupiah jirok langkée, nyan landôk. Sabab kupiah nyoe lambang keuhormatan, wibawa. Lagèe jilbab bak ureueng inong. Oleh karena nyan, tanyoe nyang taduek-duek lam donya nyoe uroe nyoe mak tawoe bak thot. Kalau berbicara dengan haba bunoe, berarti tanyoe hana keusimpulan lam udép. Jibril neupeugah, "Muhammad, nyang jeuet kepada asoe nuraka wailun adalah orang-orang yang dia itu beriman pada mulutnya, tapi tak sesuai dengan perbuatannya. Nyang lôn kheun peugah bunoe kan ka tuwoe ku. Kamoe-kamoe nyang ka neuhôi teungku lé droeneuh, soe-soe nyang ka neuhôi teungku. Kamoe payah meutanggong jaweueb nyang ka droeneuh hôi nyan. Nyang ureuëng seuôn-seuôn kupiah ateueh ulée nyang ka neuhôi lé droeneuh teungku, beurlaku huköm lagée jameun. Kupiah teungku lhok, kupiah landok deuh, nyan tan kiamat lagée nyan. Sabab gohlom na kaedah barô. Mantong kaedah jameun. Teungku barangkali teungku, meunyoe bak masalah peugah agama, beuneuteunak ma-ma geuh nyan teutap geuseumeubeuet. Ngancam teuh. Nyan nyang teukeudi mantong neupeugah huköm-huköm that. Meuhana tem gantoe kitab, tiep malam saidroe surah sikeunong kuk kée mandum, mandum keuluwarga kée keumah. Nyan meunan. Nyan nyang ka seumeubeuet lom kupo keuh. Na pike keu piôh? Han geujak lom. Pakon? Ho ka kitab. Ha, lam tah jih. Nyang peureulée kitab nyan cok ibat. Dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Fawailul lil alim minal jahil haitsu la yu'allimuhu." Celakalah ureuëng alim nyang han geutem seumeubeuet. Nyoe Nabi kheun. "Fawailul lil alim minal jahil haitsu la yu'allimuhu." Celakalah orang alim, orang yang sudah diberikan ilmu oleh Allah, Allah mengkayakan dia dengan ilmu, tapi dia mengkhianati ilmu yang diberikan. Kiban cara geukhianat? Geulantau duek ureuëng jahé, ureuëng malém ilée tamong. Pajan ureuëng malém geutamong nuraka wailun, haitsu la yu'allimuhu, di saat gobnyan han geutem peubeuet ureuëng jahé. Ka lheueh geupeubeuet, han item ya beuet, nyoe gobnyan glah geuh. Tapi han jeuet piôh. Meunyoe geupiôh, gobnyan pengkhianatan pribadi. Nyang keujeuet adak bang beurangkaban maséh lôn deungoe lagée gurée peugah bunoe, mungken kana bahasa tu neupeugah lé Abi bunoe. Adak andai kata neupeuhina, neukheun beurangkapeue, neucaci, neumaki, kadang na salah, ilôn pih manusia biasa bunoe geupeugah. Seulom hana mampu lôn peuaman mandum até. Karena geutanyoe nyoe manusia berbeda, beda manusia, beda pikiran, beda perasaan. Pat nyang salah neupeugah, pat nyang hana timang neupeugah, ngat jeuet tapeurbaiki. Teutapi gobnyan hana geupiôh lom seumeubeuet. Ureuëng-ureuëng nyoe gohlom geupiôh, bahkan geuundang gurée dari dayah Keutapang, jareueng teungku balai peungajian. Ureuëng seumeubeuet gurée-gurée dari dayah, nyoe-nyoe jileuka nyoe kungieng lôn. Biasa meunyoe beuet balai peungajian lam gampông, nyan keuh padum droe sagai gurée, gurée ilée gampông. Nyoe dari dayah cot trueng ureuëng jak seumeubeuet. Gurée-gurée idéh dayah Darul Ma'arif, dayah dasar beliau, dari dayah Keutapang, dari dayah Abi. Geukirém ureuëng. Watée tangieng ureuëng seumeubeuet kan lé balai nyoe. Ka jeuet keu dayah, mah na bilék goe. Mantong bilék rumoh mai. Gohlom bina. Nah, rumoh nyan mantong bilék maséng-maséng. Gohlom payah peugah WC, na WC droe rumoh. Tapi ata nyan singoh akan meuminah keudroe. Teukeudi neutham beurangkaban. Hai meusti lagée bahasa bunoe, kan na geukheun nyan bahasa. Bahasa nyang agak menyindir lah. Meunyoe ureuëng hana seunang, ilôn pribadi meunyoe kudeungoe ata nyan, meuri teupèh ku. Teuma hana that teupèh ku, ilôn na kuak beuet. Meunyoe teukeudi hana neuék beuet, bék peugah-peugah droe neumeukawen. Kareuna gobnyan jeuet geupeugah meunan ku imum, nyan ka jeuet peureulée pangkat ku. Ha, peureulée pangkat. Ha, pangkat nyan peureulée untuk tapeujak agama beuh. Ha, nyan na aneuk muda ijak, meunyoe hana ijak geupeugah jeuet beurangkat jeuet beuet, ambek tinggai gampông nyang meurantau. Pokok jih jileukat bék deuh keuh. Meunyoe deuh jileukat, hana ka ék beuet bék peugah-peugah. Lôn teungku imum uroe nyoe. NA droe keu lôn teuken, han kuteuken. Dan han kuinta linto. Udeb peuraturan nyan, alhamdulillah. Neupike aman lé. Meunyoe ureuëng seunang ka aman, ureuëng hana seunang, cit ka ibeue Yasin meuninggai lé. Cara ambu imum nyan, gobnyan ureuëng tamong ka peugah reman nyoe. Gampông droe udeb, meunan ka peugah peuraturan nyoe, gampông tanyoe ka cok reman gobnyan. Boh kiban tapeugah ma reman gob. Ha? Han sampai lagèe bahasa Buya Krueng teudong-dong. Buya Tamong Meurasidi, kon nyan bahasa Buya Krueng teunggi-nggi. Tapi tamong Buya laén, ya peurunoe Buya Krueng. Bèk deuk. Meunan lah kira-kira. Nyoe meunoe kupeugah haba kan, droe sabab meunoe ka jameun ka kupeugah. Até kupeugah haba ini tham nyan perasaan ku jiniep. Pakon jiniep, jiniep ngon tham nyan bacut-bacut tahun. Ha, ureueng gampông nyoe, ureueng jauh-jauh ureueng binéh jalan. Jalan-jalan tu jalan itam tadi. Nyoe kupeugah haba pasal Isya na ureueng hana muphom. Ha. Oh, dalam that kupeugah kok karaga woe ureueng. Ha, nyoe awak nyoe i mé celeng. Ya mé celeng, ya lakèe péng, neujok ju duduek nyang na neuba. Ha, bèk lé nak puwoe-puwoe nyang péng nyan. Ha, padub na neumé 10 ribèe, nanti 10 ribèe, bèk cok-cok péng balek. Ha, beumeuhi jeuet ureueng peureulèe keu syeuruga. Ha, bèk na boh yuem syeuruga Allah Taala siribèe teungoh. Ha, ka jeuet nyang ka hadih. Ha, jadi adak tadi hadih di, ada takrib bayar itu jeuet. Ha, sabab hék that talakèe seudeukah bak ureueng na ikhlas. Ha, geupeugah jeuem seudeukah beu-beu ikhlas. Alasan-alasan that, di that neujok gob, hai Teungku, jeuem seudeukah beu-beu ikhlas. Nyang keu siribèe ikhlas. Oh, ka putéh. Lusa ka meuninggai. Awai meuninggai ngon trok ikhlas. Iji hana ikhlas bak ureueng kriet ku. Baru ikhlas, peugadôh kriet lé. Nyan lagèe gurèe-gurèe, lagèe gurèe geutanyoe lé. Ilôn kudeungoe tabunoe geupeugah, nyang nilai pih ureueng droeneuh. Sabab ilôn hana kuduek inoe. Meunyoe Honda geujok, nyoe bukon, bak droeneuh. Aneuk miet nyoe geulakèe péng minyeuk sibuleuen 5 ribèe. 5 ribèe peue péng minyeuk, Ngku? Gohlom na iuran péng listrik 5 ribèe. I rumoh sikula, iuran nyan meuhai. Tapi tanyoe ngon agama nyoe tameuhitong. Nyan keuh naseb geutanyoe. Nyang na carông tanyoe gadôh meudawa, peugah meunoe, peugah meudéh. Ikat nyan ka lheueh geupaksa droe geuh. Minyeuk Honda droe geuh hana, tapi geuboh minyeuk Honda gurèe. Nyang penting beuna gak seumeubeuet. Geugaji hana, tanyoe takeureuja bak Allah. Raseuki geubri laén lé Allah. Ikat nyan pih geupeugah na, nyoe keudè kupi nyan. Ha. Hai nyan bée keudè kupi, nyoe dub ureueng jép ié. Kan rak-rak kumai. Nyan bée kios keudè kupi, nyoe kurusi, ureueng jép kupi, sadub meukurusi na nyang payah dok. Hana payah bayeue. Kan tiep uroe payah tamah saka. Man pané saka, kutuné lôn saka. Kadang si hana geubloe, pané si ata uroe jok ni baru. Na geumé saka sikilo geumé keunoe. Geumeuseudeukah lé ureueng bai, lé geumeuseudeukah lom. Ikhlas geuh. Ikhlas geuh that, dan nikmat droe. Artinya, demi untuk menghidupkan, watèe ka biasa tanyoe nama. Ci keuh, meunyoe peureulèe droen beuikhlas nyoe meuseudeukah, asai meuseudeukah, 10 ribèe beuikhlas nyoe. Hantong nyoe meuseudeukah 10 ribèe, seulama jeuet nyoe. Ha, nyoe malam nyoe ci jok seudeukah jok 100 ribèe. Ataupun tiek jok bina péng, insya Allah Taala keu ikhlas. Ha, kon keu lôn nyang péng nyan beuh, keu aneuk droen. Ha, hana lôn cok keu BMU, hana sapeue-sapeue. Ha, keu tinggai nyoe. Ka ma, woe bak thot. Berbicara masalah geutanyoe uroe nyoe, geutanyoe teungoh tapersiapkan droe menjadi orang yang bertakwa kepada Allah. Menjadikan diri orang yang berakhlakul karimah. Karena Nabi juga neupeugah, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Hanya itulah tugas Rasulullah nomor satu. Di antara tugas Nabi yang utamakan untuk membenarkan akhlak ureueng. Kiban cara geupeubeutôi akhlak, geupeubeuet ilèe ku. Sehingga Nabi neukheun, "Innama bu'istu mu'alliman," aku diutuskan hanya untuk mengajari orang-orang yang belum paham. Maka, tanyoe-tanyoe nyang ka geupeucaya lé gurèe jeuet keu gurèe, tanyoe nyang ka geuyue seumeubeuet siat lé gurèe, tanyoe ka na idin dari dayah induk, dari abu-abu tanyoe ka geupeuidin jak seumeubeuet. Hai Teungku, bèk neupiôh-piôh ban seumeubeuet. Pangkat muallim, meunyoe makna jih pengajar agama, yang menyandang pangkat muallim pertama adalah Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan nabi-nabi lain sama. "Innama bu'istu mu'alliman," aku diutuskan untuk mengajari. Selama nyang tanyoe ajari, nyang ka lheueh tapelajari, dudoe taajari lom, gohlom berjalan dalam kehidupan, hana cerita piôh, pajan tapiôh, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Ureuëng jak beuet ibadat, ureuëng seumeubeuet juga ibadat, pajan tapiôh? Maté. Meunyo hana maté hana piôh, sabab seumbahyang wajéb sabe. Jaga até wajéb sabe-sabe. Makanya ileumèe fardhu ain beu-udép dalam masyarakat. Ileumèe tasawuf bahasa uroe nyoe. Tasawuf, tauhid, fiqah, lhèe boh ileumèe nyan ileumèe untuk membenarkan kita ini orang beriman. Neukheun lé Jibril, "Hai Muhammad, ureuëng beriman tamong nuraka, salah ureuëng nyan han geutém peubuet ata nyang na dalam iman, ata nyang na dalam agama. Jak beuet teungku huköm jih wajéb. Teubiet i rumoh beudôh jak beuet, peugöt pengumuman i meulasah hôi ureuëng, nyan wajéb ata nyan. Karena amar ma'ruf nahi mungkar, peurintah Allah. Teubiet dalam gampông beudôh jak beuet u luwa, peurintah, meunyo hana patéh neulok Quran." Kon galak-galak teungku nyan. Bèk neupike droeneuh, watèe tayue jak beuet u dayah, i kamoe peureulèe ureuëng. Ilôn tiep malam kupeugah bak ureuëng, neumeudoa sakalon peugah akai ku. Meunyo hana göt akai droe ku nyang kana u dayah, kuyue woe bandum. Pakon? Bosan geutanyoe manusia biasa tanyoe. Tanyoe na jeunuh. Até le-le ipeuék laporan jipo payah tacalok handset lam bunyueng. Beubiet na geutuwoe ureuëng rata-rata nyoe. Meupeureuté makmum barang. Habéh-habéh laporan jih sidroe. Hana hei bui. Dua sidroe. Soe nyang trok jamé, piôh. Ha, jamé ho na jak intat. Ka jeuet keu peutugah jih na dayah. Taneuk peugah peraturan hai, hana jong deungoe. Manum na kayèe beuet. Na, pat kayèe beuet? Apa lé nyan? Manyoe na kayèe ko? Hana teungku. Tapi-tapi hana teungku jih. Berarti lôn ka paih kusaba nyan kejadian. Neutanyong bak awak nyoe watèe mudi, nyan meunyoe meunan akai, syahid insya Allah. Ha, nyoe ramé, ramé ureuëng Islam daerah, bukan ureuëng Islam, ramé di mudi. Ha, na ureuëng nyoe nyang geurumpok ngieng até sama-sama jamé mudi. Lôn hana kutuho ngon aneuk miet. Dudoe barô lôn tuho ngon, sabab meunoe lôn kon tugaih meungon-meungon ngon ureuëng idéh. Ha, dan hana geubi meungon lôn ngon ureuëng, sabab meunyoe brat that lôn meungon ngon awaknyan, hanjeuet lôn peujak sapeue ba. Artinya ka hana peugah haba jih lôn tugaih droe. Peue nyang lôn peubuet, lôn peubuet, peue nyang geuyue, peue nyang geuyue peubuet, nyan lôn peubuet. Ka keuh lagèe nyan laju. Trok uroe Hul Mudi, uroe nyoe lôn barô lôn teupeu. Rupanya meunoe keujadian. Neukheun lé Abu bak lôn nyoe keupada gurèe-gurèe nyang muda-muda, ha, nyoe bagi-bagi peungalaman. Abu na neukheun bak lôn. Abu Mudi. Até neuyue meungon lôn ngon aneuk miet. Sabab ilôn han kutem thong beuet glah that. Nyang meunyo aneuk miet barô awak glah that geujok keu lôn, lôn han kutem. Kon sok jareueng, han kutem peutimang. Idroe hai kupike aneuk miet bak ima ayah. Jadi pernah kejadian nyan keuh nyan lôn mengundurkan diri kupulang glah. Trok aneuk miet tajadi thon barô, karena gohlom thèe gurèe, geujok keu lôn saboh glah dang-dang na gurèe. Neuci seumeubeuet ju ilèe, kadang aman. Glah nyan neucok keudroe, neucok keudeh, hai droe kau nyan. Hai tamurot. Kublueng indreuk. Hai ureueng hai, kubiet-biet hai. Uroe takeurija, keurija i dayah. Lawok tumen, buet ikat patah. Malam meureumpok ngon ubat kubok, lia teuh. Roh lôn pulang glah meunoe keujadian. Nyang keujih lôn salut lôn keu gurèe-gurèe até geumeungon ngon aneuk miet watèe nyan salut lôn. Berarti lôn meunyeurah. Hebat nyan. Ureueng main-main ngon aneuk miet nyoe hebat. Meusoe-soe nyan. Lôn seumeubeuet bak traih seumeujid, seumeujid awai. Na aneuk miet iduek i sampéng lôn. Manyak imam dan tamai tadi. Barô trok i udép. Teungoh lôn seumeubeuet, kupiah lôn suet. Tu'uem ulée, tu'uem ulée, bunan tu'uem karena kupiah hitam, lôn cok kupiah, lôn sut, lôn peuduek ikeue. Ijih duek sampéng lôn. Ijih na kupiah bak ulée. Ateueh kupeuduek kupiah lôn, ijih nyang lôn. Hana kupeurunoe lôn. Hana kutanyong bak gampông. Ka keuh lôn kheun ju lôn peugah naseuhat, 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 cék lah ka nyan baru-baru ban trok. Peugah-peugah peungalaman jak beuet. Supaya ngon ié keudong. Ijih ka neudeungoe haba lôn. Itéh-téh kupiah lôn. Icok kupiah lôn ithot bak ulée. Bak ulée jih. Óh lheueh nyan ithot kupiah lôn ipeuduek. Icok kupiah lôn ithot lom. Ithot lom, icok kupiah lôn ithot lom. Ingieng lé teuleumui kupiah lôn, héh lé jih. Kutanyong bak jih, peue tugaih kah? Peue urusan kah ka teupat-tipat kupiah lôn? Nan teupeue jaweueb. Nyan inan kupulang lah. Teungku, sabe ulée dua nyan. Nyan inan iék pitam. Kutreun hana kuék lé sampoe beurangkat jak. Kupeugah bak ureuëng nyoe, bék lé neujok glah nyan, meuninggai. Iji buet droe hana teupeue nyan awak gampông. Neukheun teuh lé Abu bak lôn watée nyan dong, hai tanyoe nyang sabe-sabe peureulée keu gurée. Bék tapike ban ka jeuet keu gurée hana peureulée keu gurée. Kitab mungken ka jeuet tabaca insya Allah, mubacut jeuet tabaca. Tapi peungalaman hana anggu. Tanyoe han sép beukal. Makanya syarat seumeubeuet tulus zaman. Syarat beuet ngon seumeubeuet tulus zaman. Panjanglah usia kamu menuntut dan panjanglah usiamu dalam memberi ilmu. Meunyoe tajak beuet siat tok nyan hana jeuet keu buet. Lagée bak mamplam ipula lam pot, lhée goe muboh, kon hana mameh, bak-bak ka kumah. Nyan keuh jeuet ureuëng carông-carông lam dayah trok gampông lam teuntée seulamat geuh. Kon ringon balée iboh, balée ilhô. Gak peucarông-carông droe gampông. Gak peugah keu nyan awak cok juara gampông, peue sang nyan mah. Ka lôn nanduri lôn awak cok juara deh, hai bu. Padum krek peureulée jakrong droeneuh, aku bi lom nyan. Na ureuëng nyang saboh macam di gampông, ilôn lôn peugah bak awaknyan. Kawoe gampông bék kayue com-com jaroe kah bak ureuëng gampông. Bék ilée geujak com jaroe geutanyoe nyang kon cara ma geuh, jaroe ma geuh hana geucom. Nyoe geutanyoe nyoe kan peureuté ureuëng meu'ah-meu'ah ngon ma hana com jaroe tu. Kana eu teulông keu buah droeneuh. Uroe raya tameu'ah ngon ma, teumeunan tamah. Kon tacom jaroe, nyan tapeuduek jaroe bak talak. Ladôm seujaroe droe icom, imeu'ah ngon ma. Nyan ban akhlak. Lôn peugah bak nyan bak icom-com jaroe. Entri tanyoe bang kana seudong beuet majelis dan deh maté lheueh beuet tamah nasya kaya peugah jaroe meunoe nyan ilueng keu lé ureuëng. Ngon ku imum hana icom jaroe. Hana keudroe hai ganya tanyan ka han geucom. Hana muphom bak ma geuh dong eu. Na beungéh na meunoe ku keuh. Ha, bèk na beungéh-beungéh droeneuh. Ha, kupeugah bang awak nitham. Ha, ureuëng nitham geuh-geuh kai ka na beungéh-beungéh. Ka. Ilôn lôn peugah, geukheun lé Abu Balum, "Hai, kacok glah ubit, kamoe ngon ngon miet." Hase. Ilôn hase, buka lé na hase. Kok taglueng yum teuh. Bèk kaglueng. Até ka keuneuk glueng, bèk kaglueng. Tiep rhot jaroe lôn, tajam juga gaki ku. Keuneuk buhai. Na ka teuoh lé kah. Jak beuet ngon duek i dayah, jak u dayah, duek i dayah, woe i dayah, na ka teuoh. Hana. Tanyoe até tawoe u gampông, bèk kapike droe keuh, até kawoe lagèe nyoe kawoe. Nyoe lagèe uroe nyoe keuneuk woe, kapike lagèe nyoe keu droe gampông. Kon. Kajak i gampông kah ngon soe kajak? Sidroe ku gaintat lé ma, gaintat lé ayah. Hai, nyoe uroe nyoe trok u dayah. Na geupeungon lé ma? Hana. Ureueng nyoe deh. Nyoe teuka woe eunteuk ka pike kah pakriban. Woe i dayah lagèe tajak phon beuh. Tajak u dayah sidroe, tawoe sidroe sit. Paleng-paleng dua, tapi kon tapi agam teuh, nyan na peurumoh. Karena ka trép duek i dayah, meureumpok jodoh i dayah, ka keuwoe dua. Nyang keudua teuh tawoe, meureumpok kan i rumoh, i dayah ideh. Nyang jeulaih watèe trok u gampông, sidroe kheueh. Nyoe abi tanyoe watée geuseumeubeuet phon, geubeudoh geutamong keunoe. Na ramé geuh, hana sidroe geuh. Hana soe peureumeun, hana soe tanyong. Ha, dudoe watée geupeugah nyoe lôn keuneuk seumeubeuet inoe gampông. Lôn keuneuk peubeuet aneuk-aneuk miet inoe gampông. Na ureuëng tanyong, "Eh, jeuet geuseumeubeuet ngon nyang bak gampông keuh?" Karena hana geuturi, wajar lah geutanyong. Dan nyan amanah bak barang-barang gaho kada. Takot-takot, takot kot. Makanya tanyoe watée tawoe gampông nyoe droeneuh gurée nyang muda-muda, watée tawoe di gampông, watée tawoe gampông nyoe tanyoe sidroe teulon. Nyoe uroe nyoe tanyoe sedang berjuang ramé-ramé inoe bak balée nyoe. Bagaimana menyelamatkan diri daripada api neraka Allah. Droeneuh mak dan yah, droeneuh nyang ka jeuet keu linto ataupun ayah aneuk miet, qu anfusakum wa ahlikum nara. Neutem jak beuet droeneuh, hana neupeubeuet aneuk ngon peurumoh dalam ileumé fardhu ain. Droeneuh neutantang Allah. Neutem jak beuet kareuna peurintah Allah, ka neujak beuet droe. Tanyoe tapeugah droe umat Nabi Muhammad, ka tapatéh amanah Nabi geujak beuet, ka tajak ju bacut-bacut. Tapi aneuk hana tayue jak beuet dan hana tapaksa beugeutem. Kon tajak po, geuyue paksa keuadaan beubeurubah. Geuyue ilah daya nyang bék talo ngon aneuk. Bék rugoe jeuet keu ma. Jeuet keu ma, ma nyang pakriban, mak nyang bisa mengarahkan aneuk. Ayah nyang bisa mengarahkan aneuk. Meunyoe droe geutanyoe calon yah, gohlom ék taarah droe keudroe. Meunyoe tanyoe nyang muda-muda uroe nyoe, bak tangieng buet droe tanyoe, ma ngon yah teuh han seulamat ngon buet geutanyoe. Nyan bék cuba-cuba nyang mita dara barô. Pakon musibah. Ilôn tugaih kupeugah ka patéh ngon nan hom keuh, ka beuet lom lé. Qu anfusakum, sigohlom tatanggong jaweueb gob, sigohlom tateurimong tugaih barô bak Allah, geuyue peubeubaih gob bak apui nuraka kareuna ka meunyangkot ngon buet geutanyoe, ngon udeb tanyoe, droe lé. Meunyoe gohlom teudong seumayang limong watée, meunyoe geutanyoe gohlom gét akhlak teuh, mubacut, bék ilée mita jodoh, Teungku. Meunan cit nyang dara-dara, bék ilée cit mita lakoe, ya. Bék ilée galak-galak keu ureuëng. Meunyoe droe teuh gohlom jeulaih glah teuh sesuai dengan ilmu nyang ada, tameudoa beugeupeuglah lé Allah, bék ilée mita linto. Sabab di tamita linto, seubab kana, meunyoe geujok keuturonan nyoe baki lé Allah. Meunyoe neujok, kiban tapeuseulamat aneuk teuh. Ureuëng agam, ureuëng lakoe, pimpinan gampông nyang hana geupeuseulamat masyarakat geuh, wa ahlikum, artinya dalam wilayah tanyoe, tanyoe tapeugah droe beriman, taseumbahyang limong watée hana tinggai, ibadat na tapeubuet, tapi na masyarakat geutanyoe hana tayue buet bak agama, tabiarkan, maka perbuatan tanyoe gagal. Peue teuma salah tanyoe? Tanyoe talawan Allah. Peugah meuiman, Quran talawan. Nyan keuh contoh. Contoh laén lom. Mak ngon yah juga na peurintah Allah. Nyang ka jeuet nyoe lôn peugah bak gata adé-adé lôn, para remaja-remaja inong dan agam, dan aneuk-aneuk miet nyang mantong dalam didikan mak, dalam didikan yah, mantong manyak-manyak. Hai mak, hai yah, bunoe qu anfusakum nyoe keu keupala keuluwarga. Kiban cara peurintah Allah Taala beu ék tajalankan dalam rumoh tangga. Bék tapeugagal dakwah Nabi. Uroe nyoe nyang tangieng rata daerah, rata teumpat, rata rumoh, na ureuëng nyang peubuet desya. Pakon na desya dalam rumoh? Karena ayah, karena ayah dan ma gagal mendakwahkan wasiat Nabi Muhammad keu aneuk. Tanyoe nyoe peureuté ureuëng peugagal dakwah Nabi. Bék lé tapeugagal, lheueh malam nyoe bék lé gagal. Nyoe ka na balée peungajian. Tanyoe taneuk beukeureuja keu agama. Meunyoe beukeureuja keu agama, hana cara laén. Ngon iéleumé agama, buet barang kapeue, jak beuet beuna. Ha, beuet beuna. Droeneuh jak sikula uroe, malam na beuet. Droeneuh keureuja, beuna watée droeneuh jak beuet. Sabab mandum buet geutanyoe, gét ngon hana, ditentukan oleh ilmu syariat. Ka. Kiban cara teuma tajaga aneuk bak nuraka, bék ipeubuet desya. Meukiban cara bék ipeubuet desya. Desya nyan mandum na peubuet. Tailah daya bék ipeubuet. Kan kiban cara. Na cara. Dalam kitab Yawaqit Jawahir, na jikalon bak bab hareuem, makanan nyang hareuem dan riba, inan na geuteurjeumah, meunyo hana salah lôn Sofyan Suri, Arti daripada ayat geutafsir lé beliau dengan ayat "Qu anfusakum wa ahlikum nara", beliau mentafsirkan, "La ta'kulul haram wa li ahlikum." Peue makna "Qu anfusakum wa ahlikum nara"? "Qu anfusakum wa ahlikum nara", jaga dirimu dan keluargamu daripada api neraka. Bagaimana caranya? Na ulôn tanyong bak beliau, beliau menjawab, "La ta'kulul haram wa li ahlikum." Jangan coba-coba kamu makan yang haram dan jangan engkau berikan yang haram ataupun yang riba kepada keluargamu. Bék roh tanyoe, bék roh yah, bék roh ma nyang peukuto darah aneuk. Tanyoe geubri aneuk lé Allah Taala suci, dia tak ada dosa. Makanya geuyue jaga nyang göt. Ka hék tajaga aneuk até manyak. Han tacok makanan nyang brok tajok keu jih. Bék até ka rayeuk keu nyan ka pajoh keudroe keu nyoe meuilanya mak-mak dan treuk. Ureueng inong teungoh hamil, bak lakoe geupeurintahkan bék neupuwoe makanan nyang kon-kon keu peurumoh droeneuh. Sabab bak ureueng inong droeneuh nyan akan lahé keuturonan droeneuh, insya Allah, meunyoe geubri hak lé Allah Taala. Teutapi dak makanan nyang droeneuh puwoe nyang hana jaminan haleue, geupajoh lé peurumoh droeneuh, jeuet keu darah geuh, darah nyan nanti akan dikonsumsi, jeuet keu ASI, jeuet keu ié mom, ijieb lé aneuk, na jaminan haleue? Na jaminan ata nyoe geupeuaman lé Allah Taala? Meunyoe hana bék neujok. Göt deuk daripada tamita aneuk tajak tiek lam nuraka. Watée manyak tajaga meujamok bék ikab, watée ka raya ka tatiek lam nuraka. Peue ma keunoe? Meukiban cara tapeugah tadi ya? Meunyoe ka teulanjur tatobat. Kiban cara taubat nyang beutôi? Taubat nyang beutôi lagée nyang neupeugah lé Allah. Taubat nyang beutôi, "Faman taba min ba'di zulmih" dalam Al-Quran. Yang dikatakan orang bertobat adalah orang yang menghentikan kezaliman. Dasar kezaliman dimulai oleh kebodohan. Soe peugah? Nabi peugah, "Al-jahlu ra'sul khabisah." Ubena buet brok nyan zalem geukheun. Menzalimi diri sendiri, ka tateupeue salah tapeubuet cit. Pakon droe tapeubuet kareuna hana iéleumé. Intinya, meunyoe ka tobat, jak beuet. Meunyoe ureueng geupeugah geutobat hana geutem jak beuet, sulet. Nyan hana peunteng. Untuk yue jak beuet keu nyoe kon lôn peugah beuh. Bék treuk ka peurintah po nyoe peurintah po jih. Droeneuh meuiman. Kupeugah ata nyoe kareuna droeneuh meuiman. Dan ilôn pih lôn peugah droe beriman. Nyoe teungoh taci peubeureh bacut-bacut, bacut-bacut, bebe. Awwaluddin ma'rifatullah, dasar agama turi Allah. Meunyoe Allah hana taturi, han sah agama tanyoe. Peugah droe agama seumayang tan. Nyang yue seumayang Allah, nyang peurintah ibadat Allah, nyang peurintah tinggalkan maksiat Allah. Tapeugah tameuiman ngon Allah, tapi tanyoe buet dosa tapeubuet. Pakon droe tapeubuet? Nabi nyang jaweueb, "Al-jahlu ra'sul khabisah." Karena kebodohanlah, makanya kamu itu tidak aman dalam agama. Karena geutanyoe le that hawa teuh. Donya nyoe donya jih duek. Kan hana cok donya, beuh cok ju WC. Nyang penting ék tanggong jaweueb. Meunan lah kira-kira. Maka dalam surat At-Taubah, neujikalon dalam surat At-Taubah, meunyoe hana salah lôn ayat 112, meunyoe hana salah, meunyoe salah lôn lakée meu'ah. Ha, neujibuka dalam Al-Quran surat At-Taubah, kiban peurintah Allah Taala keu ureueng beriman. Neupeugah Nabi, neupeugah lé Allah Taala, tidak semua orang yang beriman diperintahkan berperang fisabilillah. Artinya, treuk langseuh prang, mé peudeueng, mé parang, mé budé, jak prang kafé. Hana mandum lagée nyan. Tapi pakriban cit, neupeugah lé Allah, nyang muprang jak laju. Nyang hana muprang, ka beudôh hai hamba lôn, ka teubiet lam gampông ka jak beuet. Peurintah Allah teubiet di gampông jak beuet. Pajan payah jak beuet u gampông? Meunyoe hana soe seumeubeuet gampông. Watée ka malém ka kubi iéleumé ka kajak meuranto, ka katé patéh peurintah lôn, lôn bi rahmat keu droe keuh, lôn bi iéleumé neupeugah lé Allah, ka carông keuh, farji' neupeugah lé Allah, kembalilah kamu ke kampung halamanmu. Peubuet. Jak peubuet syedara, jak peubuet keuluwarga. Supaya sama-sama aman agama. Ureueng muprang, pakon geumuprang, geujak peudong Islam. Islam han jadeh teudong. Ureueng muprang meuninggai geuh. Lheueh geumuprang ka hék geuh. Lheueh geupeujuang Islam lé gobnyan, geulet kafé. Ka iplueng, ka talo. Nek tanyoe ka lheueh geulawan Beulanda, geulawan Jeupang, ka lheueh geulawan Portugis, ka meurdehka nanggroe, geukeubah tanyoe lam donya. Meusidroe hana soe jak beuet, nyang keujeuet buet riwang bak thon lom. Nyoe logika, logika Al-Qur'an. Maka tanyoe ma, tanyoe yah na peurintah laén geujok lé Allah. "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim." Bahaya ma ngon yah, meunyo maté ma maté yah, takeubah aneuk lam donya, aneuk tanyoe hana turi agama. Khafu alaihi, beuyo teuka aneuk nyan, sabab aneuk nyan akan dihue tanyoe lam nuraka. Meunan neupeugah dalam Al-Quran. Mak ngon yah nyang hana sayang keu aneuk. Pajan geukheun ma ngon yah hana sayang keu aneuk? Watée ma ngon yah han geuilah daya aneuk geubi ileumé agama. Meuntreuk lé na jok dayah dua uroe dudoe kayue plueng. Ka neupeugah ka lheueh usaha, tapi han item jak lé. Man pakriban, ka keuh. Ilôn usaha kan ka lheueh. Ka padum boh dayah kuak jok. Gohlom habéh na usaha sigoe. Gohlom habéh na usaha bak. Kiban lôn usaha ma biya teuka han ijak lé. Ipeugah nyoe miet teukeudi biet-biet kupaksa kujak u dayah. Ineuk poh droe keudroe. Kan jok ju. Hai jeuet. Kan aneuk miet lawét nyoe nekat, hana masalah, na droe, na droe lhèe droe treuk. Kan tapeubiyeu jih u maté beuh, hana tapaksa lom. Neuci tanyong ilèe bak ureueng-ureueng nyoe nyang ka lheueh geujak u dayah. Nyoe lé ureueng nyoe nyang jak-jak u dayah kan ureueng ék dong cit. Ilôn droe kujameun watèe kuak beuet hai kudong cit, hai kudong that. Adak kulakèe woe hana kutuho woe, hana soe woe. Ilôn tanyong ilôn woe, woe saya ka woe ju. Mang soe woe, hai ka woe ju ka lakèe woe lôn woe. Han kujak woe, hai ka woe. Kontan-kontan geujaweueb lé Abi. Hana geuputoe lôn ngon gampông 7 thôn. Bu Molot geukirém di nek lé maci, lé minek inoe jinie. Bu Molot haba hana geupuwoe lôn Maulid. Nang keujeuet droe ku aneuk miet lakèe-lakèe idin Maulid kupoh. 7 thôn hana kupajoh Bu Molot di rumoh. Tinggai ku that-that. Geukirém Bu Molot haba hana geupuwoe, gobnyan geuwoe, lôn han geuwoe. Geupeugah inoe dayah na si Molot. Di gampông jih na Molot kajak jukah ka pajoh nyan. Hai geupuwoe gampông, pakon bèk toe gampông, geukoh hubungan. Geukirém Bu Molot lé minek lôn, sayang geuh that lôn sabab lôn tuco phôn geuh. Nyan han teumot geuh, memang lôn tinggai bak maci, tinggai bak mak Abi lôn. Bak nek Ratma, inan tinggai lôn. Dari manyak sampai ngon jak sikula sampai tamat SD. Geukirém Bu Molot lam rantang. Geujok bak Abina. Geuyue mé keu lôn u dayah. I rumoh geucok lé Abi, u dayah hana trok. Ho geumé, geubagi Bu Molot di dayah Darul Latif. Geupeugah nyoe na ka turi Molot, hana geupeugah soe po. Nyan na pajoh-pajoh, nyan hana ka keunan. Man Bu Molot trok soe nyang han pajoh. Kumangat-mangat makanan lam rantang. Lheueh geubagi rantang bu inan lé Abi, geubagi Bu Molot, geubeudôh Abi geubali keu Samalanga. Rantang inan Darul Latif keu keubah. Ka tuwoe Abi dudoe. Kuwoe lôn puasa geutanyong lé minek. Pajan ka kawoe? Uroe nyoe pakon kawoe? Ka pri. Nyoe pri, nyoe. Rantang lôn ho? Tahu ku lôn. Rantang puwoe. Oh, bèk ka peutuwoe-tuwoe droe keuh. Iya ji puwoe. Rantang kuneng kumaha nyan. Nyan geugadôh rumoh gadôh rantang. Ha, icok ipajoh ija li tikoh that bungéh, tapi meunyo gadôh rantang nyan power. Sabab ureueng jameun hana geuteupat bloe. Rantang bu, hai kukirém Bu Molot keu kah. Pajan Molot? Hai Molot i gampông ureueng peutuwoe-tuwoe droe kah kamé kah. Hai mi lôn hana kungieng rantang nyan. Hai kiban hana kangieng. Bak i Nasruddin kuyue bah. Hai ka nyan i Nasruddin keuh aneuk geuh. Hai ka nyan kutahôi gurèe teuh. Bak i Nasruddin kuyue bah. Ho ni mé? Hai kuyue mé keu kah ka lheueh tabah ni kah ni puwoe keu Molot. Oh, hana geumé keu lôn. Bak pintoe rot geupreh Abi woe. Oh, kamé rantang. Dudoe Abi tinggai ilèe roti. Até geupuwoe rantang ka han thép tineuk. Ka gadoh. Geurapa lé minek arab roh Abi. Sampai até keuh hai bungéh geugadôh rantang nyoe, bungéh geuh hana geubi mé, hana geubi Bu Molot keu lôn pih nyoe. Ka kuboh, ka kubungkôh, ka kukubah, kuyue puwoe that bak kah nyan han ka tem mé, kukuah intat keu droe ku. Hana teutu bian droe ku. Teudo teuka bi bungéh baru geupeugah, "Hai mi, nan teungoh lé droeneuh ureueng nyang beuet." Kiban ureueng nyang beuet, sabab awai kah jak u dayah ngon lôn. Ka dawa-dawa. Hai mi, beda ureueng jak beuet uroe nyoe ngon jameun. Droeneuh na beuet jameun masa depan. Han jeuet tamé Bu Molot u dayah. Pakon nyang peurtama han thép. Padum droe lam bilék, óh lheueh padum droe lam glak. Kan weueh aneuk gob, geutanyoe toe dari Jeunieb geukirém, takirém bu mulod u Samalanga. Ka jeuet lah trok han basi. Paki aneuk miet laén nyang saboh bilék ngon jih, meugampông hana tatupat. Teuingat jih u gampông, weueh aneuk gob peugi. Kan payah tajaga peurasaan aneuk gob. Bék tanyoe banangon takirém, takirém, kirém laju. Ilôn teuingat kuat nyan. Na ka jeuet lôn batasi jak saweue-saweue aneuk miet. Teukeudi saweue jeuet, tapi bék treb-treb that. Dah na pih meurumpok ngon aneuk, meurumpok ngon gurée mantong. Ngon jih hana peureulée keu lôn gakai. Ti peungon teuh. Aneuk miet nyan teutak saweue ka that jom jaroe nyan. Ha, na, oh, maaf, maaf ilôn. Pakon nyan péng jajan gohlom seb. Nyan akai awai kupeubuet ilôn, ha. Rupa jih nyan kon. Nyan teuwoe u rumoh, "Assalamualaikum." Nyan hana taseuôt ibi sabe-sabe. Heh, takheun latih, ka mali beuneuh lôn. Nyoe, ini peungon teuh. Ha, ijak icom jaroe lé, icom jaroe inoe, ibalek lom. Nyan ikali nggu. 30 ribée. 20. Ibalek sigoe treuk, 30. Itreun icom teuôt, 40. Icom bak talak sigoe, nyan nyang meuhai. Nyan sigoe com 50. Itanyoe pih nyan ata ka tacuet lam keulandet teusuet meunyoe icom lé aneuk bak talak. Tapi hana icom-com. Ka keuh ubé-ubé. Nyan jih akai pakai nan seb. Jadi bék teudipu tanyoe. Hanjeuet toe-toe tanyoe teungoh tajak jok aneuk u dayah. Meujén i, até trok tanyoe i gampông, nyoe ubé na jih i gampông seutôt tanyoe. Na ka jeuet aneuk miet teutasawui lakée woe kah? Pakon i ék jén abui. Jén tanyoe ladôm, jén droe hana gadôh lah. Óh lheueh nyan na jén macik lé. Meunyoe hana tawoe, meunyoe hana tapuwoe peugah iplueng, bék na berhenti. Meunyoe bit trok jih u gampông, neucok tah, neujak droeneuh deh. Nyan peue ka neumeukoh tah-tah. Hai ka kawoe kah, kuak beuet lôn. Ka bék na peubuet nyang malée lôn, meunyoe malée wali deh. Meunyoe hana nyoe bak kaéh kah inong kuéh lôn. Nyan hikmah ibalek lôn. Peue jak geureutak geutanyoe, tanyoe peulahé jih. Nyan keuh jeuet ma prematur lawét nyoe tu. Barô pura-pura klik aneuk ka musok-musok i ma budok ya. Ha, meutali, pih sibok geutanyoe. Bék tak saweue bah meunan ni keudeh mudeb keudroe. Udeb-udeb, ha udeb maté. Beulagée Imam Syafi'i jak beuet na, geupeugah lé mak keu Imam Syafi'i, "Nyan ka kujak jok beuet, meunyoe hana malém bék kawoe. Teukeudi trok beurita keudeh bak nanggroe krah lôn ka maté, tapi kah gohlom malém, adak maté lôn bék kawoe." Man paki mak hana meurumpok lé dua, uroe kiamat teungoh tameurumpok lom. Nyan kheun mak Imam Syafi'i. Teuingat-teuingat tho lah teuingat keu mak. Imam Syafi'i keu manyak agak beuet. Tapi até keuneuk woe nyang gohlom malém. Kok teuingat keu gampông, tapi han geujak woe. Meunyoe kawoe, bék kawoe u rumoh lôn. Meunyoe bék kawoe, kuteubiet lôn. Geumeukeuh mak Imam Syafi'i. Lôn rayeuk that tanggong jaweueb ngon ayah kah. Meunyoe hana malém kah hana sie lôn. Gét geuh, udah sabeue jih. Man óh watée geuwoe Imam Syafi'i pakriban mantong mak geumantong. Mantong mak geuadak ka tuha. Kitab geupuwoe. Watée geuteupeue geupuwoe kitab, barô geutem meurumpok mak geuh. Idroen bék na peugah lagée nyan mak aneuk neuh. Nyoe meuhana malém bék kawoe. Pat tanda malém lagée Imam Syafi'i geupuwoe kitab. Nyoe kitab-kitab goe iwoe. Oh, ka beres dah nyoe. Nyoe. Aneuk miet bak dayah droe, bukon kitab gob, bukon kitab droe ipuwoe, kitab-kitab gob ikot. Tapeugah kitab wakaf, ipeugah kata jih. Hana ipatéh awak nyoe, na keuh jeuet Iblih ipeuhanco tanyoe. Han trok-trok bak akhlakul karimah, han trok-trok bak takwa, nan tuka karena meuiblih teusabe-sabe. Kiban cara lé Iblih ipeungeut geutanyoe? Hai Iblih jak beuet. Awwalu ma yaltabisu Iblis ala ibni Adam yasuddu anil ilmi. Fa innahu a'lam, al-ilmu nurullah. Iblis selalu mengilah daya. Iblis akan membuat tipu daya supaya manusia itu tidak punya ilmu agama, maka dia berusaha keras untuk menjauhkan anak Adam daripada ilmu agama. Ipeuboh teuh, ipeupaké teuh, ipeudawa teuh. Pokoknya bék jadeh nyang beuet. Karena Iblih itu pun ilmu agama cahaya geujok oleh Allah. Nyoe keuh nyoe nyang na dalam Al-Qur'an. "Afaman syarahallahu sadrahu lil Islam, fahuwa ala nurin min rabbih." Meunyoe Allah ka geubuka dada tanyoe geukeubah iman geupeuduek cahya, maka geutanyoe cukup mangat tinggai lam donya nyoe. Pat tanda? Man pajan tateupeue droe ka geubeuhah dada lé Allah Taala geubri ileumèe agama? Na tanda Nabi nyang peugah. Nyang peurtama, isti'dadu lil mauti qabla nuzulil mauti. Kita siap, siap sedia selalu untuk menyiapkan diri menghadapi kematian. Sabab nyang na ikeue tanyoe ka udeb ku. Allah Taala hana geumeujanji udeb tanyoe. Nyang na geumeujanji lé Allah, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Ka udeb tinggai kapreh maté. Hana geupeugah udeb lom. Beusadar bacut. Ikeue tanyoe nyang na maté, udeb hana teuntèe. Nyoe udeb teumantang, singoh beungoh kadang na nyang meuninggai. Nyan hak Allah. Maka peusiapkan droe. Ureueng nyang ka teungoh até keu agama, nyan geuh hana geuteumiké keu donya ku. Udeb lam donya, geucok donya, geuneuk mé u akhirat. Geuneuk puwoe dalam alam barzakh, artinya siang dan malam selalu hijrah untuk kebenaran. Yang kedua, insirat an daril ghurur. Tanyoe hana lé dok that ngon masalah dunia. Nyan tanda Islam ka göt. Óh lheueh nyan nyang terakhir, inabatu ila daril khulud. Tanyoe tapeugöt persiapan kon untuk treb tinggai dalam dunia. Karena dunia tempat singgahan, akhirat adalah tempat kediaman. Tanyoe teungoh tapeusiap modal untuk tawoe u gampông. Gampông tanyoe ka i donya beuh. Gampông dasar tanyoe cupo, bèk lalè lam ranto. Tanyoe udeb lam donya nyoe ranto. Gampông nèk tu tanyoe, éh pat lam syeuruga. Gampông nèk teuh i syeuruga. Nabi Adam ngon Siti Hawa neucipta lé Allah dalam syeuruga. Dalam darah tanyoe na darah Nabi Adam, na darah Siti Hawa. Meunyoe beutôi tanyoe cucoe Nabi Adam, lam syeuruga woe. Kiban cara woe ngon bagaih trok, sabab hana teupat lom. Bèk tajak taho, taho jak. Hana saho hu teuh, santeun buta mandum. Seutôt ileumèe agama. "Wa tariqu ilal jannah al ilmu." Kalau kamu mau cepat sampai ke surga, maka carilah ilmu agama. Lôn beuklam mak meutuwa, kukheun bak ureueng nyoe. Nak meunan jalan tol dari Bireuen u Takengon. Beurangkat bayeue tabayeue. Hana péng tamutang. Karena jra lôn that-that. Hana éh-éh uroe-uroe malam hék that-that. Óh watèe tamong jalan Bireuen inan iteubiet su lôn. Nak meumeunang Pak Jokowi Takengon ka na jalan tol. Watèe nyan tinggai Pak Jokowi lom. Beuklam. Ha? Tapi hana hok ka keumeunang. Meunan nyang göt ju ilèe. Tanyoe ureueng mumang tapi, tajak jalan, mumang tapi. Ha. Lôn peugah bak ureueng nyoe, nak meunan jalan tol beurangkat bayeue tabayeue. Ilôn peureulèe u bagaih trok, teungeut that. Karena hana teungeut-teungeut woe banda trok u dayah, na masalah, masalah awak nyoe, masalah nyoe, masalah jih tu. Tadeungoe laporan ka gadôh siga igoe, ka iboh kolor, ka ithom silop. Ha, nyan ka gadôh kupiah, padahai lhèe uroe ban ulôn kubloe, ka ipeugah hana lé kupiah, ku ilôn ho ka, icok ijih hana ipuwoe lé. Teudeungoe bak jih peugah na ka jok kupiah jih, awai icok kupiah lôn. Man pajan habéh. Poh 3 malam mantong kutupat awaknyan. Óh lheueh nyan ka beungoh lom, ka masalah laén lom. Beuklam tan teungeut, barosa, barosa, barosa jih. Lam minggu siah na éh-éh bak jalan tabi-tabi. Beuklam roh lôn teumike, pat na jalan tol. Meunyo na tabi. Watèe kuwoe bunoe keunoe, ngat trok bak ureueng droeneuh, kamoe paksa droe woe rot Gunong Salak. Geutam lé ureueng nyan, "Abiya, meunoe hat bèk lé neuwoe rot Gunong Salak." Nyan meunyo poh 4 trok bak Gunong Salak, lagèe biasa lagèe barokon di. Gunong Salak nyan mantong manyang toe ngon awan. Hana deuh jalan, teupaki jalan kok brôk. Ujeuen that treuk, karena memang siteungoh ujeuen. Rab han trok, lôn kheun lom, nak meunan jalan tol, tasewa. Ngat bagaih trok. Inoe donya tamita, bèk ôk donya nyoe. Tamita jalan nyang bagaih trok karena tanyoe hék dalam perjalanan. Ka tatuho ho tajak, mantong tamita ho tajak ngat bagaih trok. Paki teungku tanyoe taneuk woe dalam syeuruga. Tatupat tan jalan di ha, kiban cara tawoe. Meunyo na tabayeue bu, karena tanyoe meukarat. Nyan di masalah-masalah bak jalan tuwoe tapakai helm ka tapakai meudamé ka. Tanyoe sabab meukarat, taneuk woe. Han tatem jak bayeue keudeh. Meunyo tilang-tilang inan ju inan bayeue ka bayeue lé awak droe ka ju siat leubeh kacok awak kah. Han kureueng po jak ilôn mak, kukurat mak teungoh brat sakét. Ya, awak nyoe sayang kayèe patéh. Ka keuh beudah tanyoe tawoe, peureulèe ubak trok. Nyoe tanyoe taneuk woe dalam syeuruga hana meujan trok iboh. Masalah kôb jai, bahan kôb le ka. Lagèe ureueng gampông jak haji. Trok bak plôk Aqua tho geuwoe bilék, geupike nyang keuneuk woe gampông, keuneuk boh-boh minyeuk lapai nyoe. Hai macik-macik nyan teutangieng geujak u Arab nyan. Sabab geuhngieng haleue, tuléh bah, halal, halal, halal. Geutanyong bak ureueng nyan, "Peue halal?" Jeuet cok. Hana payah bayeue, hana, geucok. Igob imeuseudeukah ubé peureulèe. Trok ureueng geutanyoe geukuet lam jilbab geupasoe. Até karab trok watèe awak peunoh kama ngon plôk Aqua. Ureueng ka geuduek i luwa tu. Teuntèe peugah duek i luwa, tamong lam bilék, pane na teumpat éh lé. Até ka sôk ka abéh iduek, ka abéh iduek kardus iduek. Ka iduek jerigen. Nyang ka geutu'oh tanda, nyoe kujok keu Cuda Munah. Untuk boh-boh minyeuk brôk geumbong. Boh peue inoe hana ilèe. Leubeh, pakon man roh geupuwoe? Bulu. Nyang kana hana tareumpok puwoe, hai tapuwoe. Meudroe watèe karab han trok tawoe, mantong reuncana puwoe peulaén lah. Ci beucarông beu, tanyoe taneuk woe nyoe. Nyang hana peureulèe boh keudéh, ataupun jok keu gob. Nyang payah tapuwoe nyang geupuwoe lé Allah. Peue nyang geupuwoe? Agama droe ngon agama aneuk. Iman droe, iman aneuk nyang geupuwoe mandum. Kiban cara tapuwoe? Beuna ileumèe. Wajéb seulamat iman. Kiban cara ngat seulamat? Taamalkan Islam. Kiban cara ngat seulamat Islam? Beuna ileumèe agama. Bil ilmi hayatul Islam. Nyoe Islam nyoe keuh nyang meutuléh singoh bak pintoe syeuruga. Meukiban cara tatamong, ngat bagaih trok, ngat bagaih trok tawoe, ngat aman bak jalan. Nabi neukheun, "Wa tariqu ilal jannah al ilmu." Kalau kamu mau pulang ke syurga, maka carilah ilmu agama. Ha, "Wa tariqu ilan nar al jahlu." Meunyo gata tamong dalam neuraka, ilôn pih hana lôn tu'oh paksa ureueng droeneuh, kheun Nabi. Membiarkan diri dan keluarga dalam kebodohan, maka kamu akan berada dalam neraka. Jak lam donya nyoe kon nyang mita neuraka. Nyoe teungoh tausaha syeuruga. Tapi cara tamong gohlom tatu'oh. Nabi ka lheueh peugah tanyoe beu, beuet. Meunyoe beutôi tanyoe umat Nabi, ci beuna akhlak beu malam nyoe. Tatingkatkan akhlak tanyoe. Adak sakét, adak beurangkaban, adak gasien, adak meunoe, adak beudé. Tapi adab tanyoe ngon Nabi, tanyoe beu jak beuet. Bèk bantah-bantah. Tanyoe gurèe geuyue seumeubeuet, seumeubeuet. Raseuki Allah nyang bri. Lam Quran ka lheueh meutuléh. Insya Allah. Nyang teurakhir, meutuléh dalam manaqib. Gurèe tanyoe nyang tuléh catatan kitab Jarumiyah, peue geukheun geuh nyan, até geunaseuhat aneuk murit geuh. La li sahibil ilmi maqutun. Tidak ada dalam sejarah, belum ada dalam sejarah penuntut ilmu yang menuntut karena Allah, dia pulang dari tempat menuntut ilmu sampai ke kampung halamannya, maqutun, hidupnya dalam kelaparan. Gohlom na. Gohlom na dalam sejarah ureueng jak beuet papa, kecuali ureueng plueng hidayah. Mana goe teungku jih, nyan trok keunoe gampông deuk-deuk droe ka goe, hana cit tanyong bak gurèe ka pakon goe. Tapi meunyoe woe normal, gohlom na taeu ureueng woe hidayah deuh gohlom. Karena Nabi yang menjanji, "Wa iza ada, ada bi ajaran azima wal ghanimata." Meunyoe maté teungoh beuet, syahid. Hana maté teubak tabeuet, tareumpok woe gampông tapuwoe ileumèe. Tanyoe geubri pahala, meureumpok keumeunangan, ghanimah ka lheueh geuseudia lé Allah. Nyang keujeuet ureueng woe-woe hidayah, péng tan geumita, Honda saat meutuka. Hana kredit-kredit, kontan sabe. Peugah lé ureueng nyan teungku Honda nyan ka abéh ban. Ma pakriban, neucok Honda nyoe jeuet kudeh. Ka nyan ban Honda nyan teuh. Nyang tanyoe di gampông ka gampông lom. Ayo that jeuet teungku nyan. That nyang ngon Honda. Kiban tapeugah lagèe nyan teungku. Dan nyoe teungku kupiah geulhôk. Tanyoe landôk. Honda nyang kana payah kubloe. Hai syara meutuwah hana rugoe ureueng jak beuet, beutôi hana rugoe. Tanyoe nyang na mak na yah bèk durhaka ngon ma ngon yah. Allah geuyue jaga peurasaan mak ngon yah. Tanyoe ureueng meuiman jaga peurasaan ma peurasaan yah. Bèk beurangkaho ngon ma ngon yah. Peugöt, tamong nuraka wailun treuk. Bèk tapeugah ka lheueh tajak haji, tajak keunoe, tajak keudeh, tapi meunyoe ma ngon yah teuweuh até keu geutanyoe, ibadat geutanyoe nyan hana yum bak Allah. Pakon hana yum? Pakon han geuboh yum lé Allah? Karena geutanyoe talawan peurintah Allah. Peurintah teuh, lôn na kuseumayang, na nyoe, na jih, na kumeuseudeukah. Nyan nyoe na kapeubuet, ma kubuka deuh-deuh. Kan han lheueh geutanyoe, walam yuqda bi qadaillah. Maka bék lé roh tanyoe nyang ka roh, seumoga geutanyoe bék lé roh, beugeupeujeuet geutanyoe lé Allah Taala ureuëng nyang takwa. Ureuëng takwa nyan han trok bak takwa keucuali na iéleumé agama. Soe peugah? Nabi peugah. Kiban geupeugah Nabi, "Man tafaqaha fi dinillah kafallahu ma ahammahu." Beurangkasoe mantong nyang peureulée beutrok pada tingkat takwa ngon yö keu Allah nyang seubeunarnya, maka carilah ilmu agama. Meunyoe teungoh tanyoe tajak beuet, tujuan tajak beuet ngon yö teuka Allah, ngon taturi huköm, taturi peurintah, taturi larangan. Peue jaminan Nabi? Kafallahu ma ahammahu, susah tanyoe geutanggong lé Allah. Artinya Allah nyang bi, Allah nyang peuglah. Ma raseuki tanyoe bagi bi, bagi, wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Raseuki tanyoe akan geupeumudah lé Allah. Seumoga nyang lôn peugah nyoe jeuet keu peudoman keu lôn, jeuet keu peudoman keupada geutanyoe bandum. Di mana ada kesalahan dan kesilapan, kadang-kadang lheueh lôn peugah ka lôn tinggalkan hana jadi, insya Allah akan geupeubeureh lé gurée-gurée tanyoe treuk. Pat nyang salah mak, lôn lakée meu'ah, até teungoh beuet na kubeutôi lom. Ilôn pih hana sempurna, lôn peugah haba lam hék, lôn peugah haba lam han sép deungon, kadang na silap. Kon kudhôt droe neucupo, tanyoe ureuëng hék simeudhôt-dhôt droe. Karena nafak teumeutinto-tinto. Ha, di tapeugah haba sang meudhôt-dhôt. Ilôn hana brok lé akai. Ha, kan beda dah kan. Meunyoe beutôi na baroe jih na kujak keunoe jileukat. Meunyoe beutôi na lôn jak jileukat, tapi hana teuingat lôn lé. Nyan meulasah. Ha, pat geupeudong podium lôn hana teuingat. Meunyoe bit na kujak daerah thon 2010, 15 minét kudong, Teungku Imum ka lampang. Kudhôt ureuëng kukheun meurangkapeue. Malah nyan hana kudhôt lôn kan? Ha, ka goe akai ku. Ha, ka tuha tanyoe. Ha, hana lé paké-paké, hai ka meudawa pilih tapi-tapi. Ha, jadi nyoe uroe nyoe, teukeudi meunyoe na salah lôn lakée meu'ah, teukeudi meunyoe lôn kureueng sopan bak lôn peugah, nyoe meu'ah beurayeuk that, insya Allah akan geubeutôi lé gurée-gurée treuk keupada gurée-gurée bandum, teukeudi meunyoe memang na peurtanyaan, lôn siap. Meunyoe memang ata nyang salah, hana masalah, bék neucok ata lôn nyang salah, tapi benarkan kalau itu ada kesilapan ataupun kesalahan. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumlah seudeukah 1.236.000 rupiah. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Amin ya rabbal alamin. Malam nyoe kamoe lakée meu'ah, hana tabuka tanya jawab, kon hana tabuka, tetapi inan keudroe antara nyoe hana sinyal. Hai, nyoe kujak ukeue beukana sinyal. Nyoe hana bék lé neuduek inoe na ureuëng meuninggai meuthot teupeu. Ha, kiban nan keudroe ngon sinyal dah. Bék lé tapeugah pulai. Ha? Kon hana tabuka sesi tanya jawab, tapi karena hana pat geuteumanyong lé ureuëng nyoe. Ha, WA nyoe kamoe meuti mandum, pakon lagée nanggroe jih. Ha, alah hana ipareksa paspor ureuëng nyang mata goyang. Ureuëng nyan ka ipareksa paspor tiga. Ha, jadi nyoe di ateueh kekurangan, ha, tidak seperti biasa, kamoe lakée meu'ah beurayeuk that. Terima kasih mak, semoga geutanyoe istiqamah bak tapeusiap diri tawoe Allah. Sekali lagi, terima kasih. Amin ya rabbal alamin.